disponibel pa Catochi? Yes, ku Multi-X! Hunga bo kuater sifra, tres sifra, dos sifra, dilanti i patras. Kòrda pidi bo Multi-X i multipliká. Te ku sinku bia! Bala FP sali pa gana e premio Catochi! Multi-X ta kosta outomátikamente mesun suma ku bo a inbertí den Catochi. Bo ta kla pa multipliká bo premio Catochi? Multipliká bo premio Catochi dos, tres te ku sinku bia! Multipliká bo premio Catochi dos, tres te ku sinku bia! Lotto, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier algo diferente? Puntra pa nos wrap di spinach of di tomati. Wrap ta un dushi opcion pa combina fantastico cu tur nos carni y belegnan. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi. Subway, make it what you want. Bo karchi ta kabando? Bo mester di mas data? Rekargá bo kuenta den My Digicel app. E ta fásil! Risibí mas krédito òf mas data pa subi internet unda ku bo ta den algun klik. Eskohé e opshon di Top Up for di e menú prinsipal di My Digicel app i paga mesora ku bo credit card. E ta fásil, simpel i sigur. Download My Digicel app awor. Keda trankil i top up unda ku bo ta i ki ora ku ta. Ora ku abo kier. Digicel, huntu mas mihó. CarQuest Auto Parts Store tin tur kos bou di un solo dak. Bo mester di azeta, oil filter, fuel filter of spark plug? Awel pasa CarQuest, nan tine pa bo. Buska bo bateria di auto, pa boto, pa truck, tur esaki na CarQuest. Anto e bateria number uno na Merca, e Die Hard. Asesorio pa auto y brommer, si. Hasta e cover pa tapa bo auto y bo bromber. Tambe si bo mester pieza pa bo auto na Aruba, bo auto ta para, bo vehiculo ta para pasobra bo no tin pieza, awel nos ta order e pieza pa bo pa asina bo koy core subi bek careteranan. Pues tuma contacto cu nos, pasa cerca nos na Piedra Plat 93 of yama nos 585 0660. CarQuest t'ei pa bo auto tambe ta contento ariba caminda. Bibi directo for di Aruba, Enfoke cu Nelson Speed Andrade y Patrick Pascal di djaluna pa djabièrnè mitar di unu di merdia pa dos or di merdia. Bo ta scuch'é, bo ta siguié, awor bo por mir'é na bo Dutch Caribbean TV, tur su plataformanan, di Aruba pa Caribe Hulandes completo. Enfoke cu Nelson Speed Andrade y Patrick Pascal, mitar di un di merdia pa dos or, aki na Dutch Caribbean TV, e canal pa Caribe Hulandes. Esaki ta e kolekshon nobo nobo ku ta saliendo for di estado di Florida, Miami, ku Ultimate Landscaping a kaba di stock e den container. Wak kiko tur tin pa bo kas, paden i pafó, pa bo negoshi i komo tambe òf bo ofisina. E kalidat ta sensashonal, e preis ta totalmente aksesibel pa un i tur. Esaki ta e paraiso di mata, Ultimate Landscaping NV, den Nijhofstraat 12, San Nicolas. Mas trempan bo yega, mas mihó pa bo mes. Aki ta na unda bo ta haya mucho mas di loke bo ta kere. Esaki ta e kolekshon nobo nobo ku ta saliendo for di estado di Florida, Miami, ku. 50% di deskuento riba tur kompra cash den full nos tienda. Ku Crown. 50% di deskuento riba tur kompra cash den full nos tienda. Ku Crown. Bo ta pensando pa buska un hipoteka? Ku un bon amigo tur kos ta sali mihó. Apliká pa bo hipoteka na CMB. Nos lo bin da bo tur e guia, siguransa i konfiansa i risibí un mihó solushon hipotekario. Subi riba iamigo.com, chat ku nos òf pasa libremente na kualkier di nos branchnan pa mas informashon. Apliká awo pa un hipoteka na bo midí, huntu ku tur informashon i sosten nesesario. Ban kombersá i laga nos duna bo un man pa logra bo metanan rápido i sigur. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awaseru via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal special pa alarga e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Doritos ku Taco Bell a team up. Polaga! Union ta hasi nos grandi i e ta satisfasé nos taste buds di di mas. Eksperensiá e dimenshon nobo di sabor. Doritos huntu ku Taco Bell ta presentá Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yená ku shredded chicken òf beef, sour cream, nacho cheese i Doritos. Ai ai ai! Check bo combo òf bo box awe mes i eksperensiá e union perfekto. Obtenibel pa tempu limitá na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz i Oranjestad. Taco Bell, live mas. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Hey, abo ta un fan di cuminda italiano? Well, Wendy's ta introduci su bruschetta bacon chicken, obtenibel pa un tempo limita. Ay, ay, bruschetta! Pan italiano cu su galiña crispy, yena cu saus cayente di pesto. Ay, ay, bruschetta! Applewood smoked bacon, fresh diced tomatoes, amore, tradicione, solamente na Wendy's. Pasa busca bo bruschetta bacon chicken na Wendy's pa un tempo limita. Wendy's, different inside and out. Trempan, trempan, tur noticia den bo plant'i man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Corant digital mas grandi di Aruba, cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno te dimas, e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Yena cu informacion cu ta combina bo formacion. Trempan, trempan, tur noticia den bo plant'i man. Registra riba trempan.com y ricibi e corant via email. Tilili, tilili, ora mi tatin 15, GSM primo. Tempo cu unico preocupacion tabata cana bay chino. Como cachi 10, awo cu mi tin hybrid, no tin cu worry mes, data tin di mes. Creando conexion ainda, tilili, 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 tilili. Seitaria bo ta parti di mi bida. O tecnologia ta comunica mi cu mundo tur dia. Tilili, tilili. Creando conexion. Aruba un felis merdia, un bon bini, un bon siman na henter e pueblo di Aruba. Check e pantaya pa mi. Un henter, henter e pueblo di Aruba, spero cu tur cos a cana nechi, tur hende a celebra dia di mama, felis y contento y awe naturalmente nos ta habri un siman nobo, ya bo sa. Laga nos cuminsa na gradeci Dios pa un otro dia, pidi Dios forsa pa resi dia cu nos tin nos dilanti, un bon apetit si bo ta bay come, un bon probecho si bo a come caba y gradeci Dios pa e cuminda cu bo tin bo dilanti semper prome cu bo come bisa Dios danki pa e cuminda. Red Fish awe ta será, mañana ta habrí, ke men mañan nan ta habrí pa bo, ke men no lubidá, mañan Red Fish ta habrí, awe nan ta será, nan ta riba lamá ta piska. Tambe mi kier a bisa bo ku Aroneis Food Express, ya, Aroneis Food Express tambe t'ei pa bo, Aroneis Food Express ta den Lifeng, ta den Lifeng, Ok. E ta keda den Lifeng y naturalmente nos kier a bisa bo cu awor aki pa menos cu dies florin bo cuminda tey na Aroneis Food Express. Bin busca bo cuminda. Bo dilanti nan ta sake no. Ta loke bo kier nan ta pone den bo tayo. Asina ta no lubida. Tambe mi kier a bisa bo cu Wendy's tin su salada, su baked potato, su sandwichnan, su combonan. Pasa Wendy's awor aki. Restaurant y drive thru ta habri. The Grand Fish Seafood Restaurant tambe ta ei. Sí, The Grand Fish Seafood Restaurant tambe ta ei pa bo. Anto, awor aki si bo pasa un rato, nan tin bo kuminda ta warda bo. Sí, esei ta na The Grand Fish ku ta keda na Coral Plaza. Pasa un rato serka nan, nan ta warda riba bo pa bo saboreá bo kuminda. Na e momentonan aki. Anto awor aki nan tin e sopi y nan tin e chicken broaster y pork chop riba grill y un menu di seafood completo. Bin un rato, kòrda bon ku mañana ta será pero awe nan ta habrí ku chicken broaster, pork chop riba grill y un menu di seafood amplio pa bo aya na The Grand Fish. Dos ochenta djesinku djesinku ta e number di telefon. Kowloon Restaurant, ayera mamanan contento pasobra nan a come Kowloon, ok? Tur hende contento, famia contento, yunan a hiba nan mama bay come Kowloon Restaurant. Y awe nan ta habri trobe pa sigui sirbi e pueblo di Aruba tremendo cuminda. Esey ta na Kowloon. Kowloon Restaurant ta warda bo. Pasa bishita nan un rato. Yama nan, hasi bo pedido, bo lumpia, bo fried rice, tur esaki kumindanan sabroso. 582 49 50, yama hasi bo pedido, pidi bo wonton soup, of tambe bo kowloon soup, of tambe bo fried rice, of bo mesa un roast chicken Chinese style, of un nasi goreng special. Nan ta warda bo awor aki. Kasi mi chepa, e kasi kuido. Mas komentá i mihó na Aruba. Kas di mi chepa, kaminda ku e grandinan ta haña un hogar nobo ku kuido profeshonal, ku e atenshon bo meresí, ku entertainment, nan ta entretené hendenan durante dia. Tur esei, esei ta ora ku bo disidí, ora bo ta un sexty pluser, ku bo ke un hogar nobo ku un kuido profeshonal. Kumindanan nutritivo. Un kòki pa prepará bo kuminda krioyo, hiba bo bèk den tempu ku kumindanan krioyo. A E kònkòmber, e piská, tur esei ta parti di kas di mi chepa ku ta kuida bo. Yama nan, bin hasi un bishita serka nos. 586 20 41. Kòrda bon, nan ta zòrg pa asta pa tiña bo kabei, pone santo sakrifisio di misa djadumingo, tur esaki ta parti di e servisio ku kas di mi chepa tin pa e pueblo di Aruba. Tin dagverblijf tambe, no? Sí, tambe tin. Em, kushina di tuku. Tin sopi di karni, pasobra awe ta dia di sopi, shownan. Awe ta dia di sopi, awe ta dia di sopi. Anto awe nan tin, bo mesa djaluna, bo tin ku dal un bon sopi. Sopi di karni ku funchi, kònkòmber stobá, bakalau, grouper filet den sous krioyo, garlic shrimp, sweet and sour shrimp, pechi galiña a la plancha, pork chop, pii galiña hasá, saté di galiña, chicken wings, tur esaki nos tin pa bo. Sinku seis ocho, ocho sinku seis seis. Sinku seis ocho, ocho sinku seis seis ta e number di telefon. Yama awoki, hasi bo pedido. No lubida, yama hasi bo pedido aworaki na kushina di Tuku na Bubali, pariba di Cheng. Bin kome sopi karni nan tin pa bo. Subway. Tur kaminda tin Subway. Bo pensa riba Subway si bo ta den Santa Cruz tin den Santa Cruz. Si bo ta den área di Paradera, tin na Paradera. Si bo ta na nort, tin na nort. Si bo ta den playa, tin na Dakota, tin na Ponton. Tur kaminda. Si bo ta na San Nicolas, tin na Curacabay. Kana bo ta kana yega Subway, eat fresh, eat healthy. Un wrap, un salad, tur esaki ta warda bo ora aki. I e combonan, sandwichnan completo cu e cookie tambe ta warda riba bo. E snack platter, e sandwich platternan cu nan tin pa bo, tambe e sub platter ta warda riba bo. Subway. Sha Wilson Moore, Nos grandinan tin a haya e atencion cu nan merece na Sha Wilson Moore. Pasobra di nan tambe nos grandinan ta haya un special, un descuento special. Si, Yega un rato na Sha Wilson Moore, ten bo glas di auto preto preto. Sí, di pafó bo no ta mira nada, di paden bo ta mira tur kos. Esei ta Sha Wilson Moore ku ta profeshonal den tint glas. Anto tambe nos ta tint glas di ofisina pa e damp kayente keda pafó, pa bo airco fria bon. Meskos pa bo auto. Nan tin cover pa asiento di bo auto. Nos mes ta cambia e cover pa bo. Pone esaki. Bisti tur e covernan riba bo auto. E cover pa stuurwiel tambe t'ey. Tur esaki ta na Shaw Wilson Moore. 737 3939 ta e number di telefon. E ta keda dilanti Radio Boguia na Tanki Flip, no? Pa bo no hera. Ok? Café Marilí, net pa nort di e retorno di Ponton, cumindanan crioyo Rubiano 583 1889. Marina Pirata ta wardaba pa un bon dinner awe, un dinner sabroso 585 71 50. Marina Pirata ta wardabo, yega na Marina Pirata, nos ta warda riba bo. Tambe, Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba. Sí, hopi placa tin den wega. Esey ta cu Aruba su loteria. Anto cu awe tin e weganan pa bo. E awe tin loto di dia. Awe para bunita pa bo, tende. Awe nan tin pa bo loto di dia. Ta para awe, laga mi bisa bo mesora pa mi hera. E loto di dia ta para na 118 mil. Hopi placa, brother. 118 mil. Loto di dia. Ami liña ta na awa caba. E Mini Mega Plus. Mini Mega Plus pa mañan djamars. 440 mil florin. 440 mil florin. Anto e Loto 5 su jackpot ta 210 mil florin. Loto 5. Asina ta, wak pa bo liña ta na awa, cumpra bo Multi X tambe riba Lucky 3 y 14 y pidi bo Multi X ta costa automaticamente e mesun suma cu bo hunga pa Lucky 3 of 14, asina bo tin chance di multiplica bo premio te cu 5 biaha ora bo numbernan sali. Ha? Ya. Marichi Printing, si bo ta buscando shirt pa print, mira aki, shirtnan cu ta duradero, brother. Ha? Shirtnan nechi, shirtnan polo shirt geprint. Ya? Nos ta pone, nos ta print hasta metallic. Si. Nos ta haci diferente. Nos tin machine moderno pa print bo shirt y e size cu bo kier, color cu bo kier, anto laga bo luci. Ya, na trabou, cu bo uniform, etc. Esey ta Marichi Printing. Shirtnan geprint nechi. Marichi Printing ta warda bo 586 8989 586 8989 ta e number di telefon. Anto tambe Aruba, corda cu ta buscando hende pa traha, ok? Smart Manpower and Services tin mester di su clientenan. Smart Manpower and Services tin mester pa su clientenan, nan mester housekeeper, nan mester painter, ya? Trabou tin shownan, solicita na careda, tende? Pa cuminsa mesora, inmediato, nos mester hende pa traha. Nos mester hende homber pa traha. Front desk agent, front desk agent. Esey ta pa cuminsa traha mesora. Painter y housekeeper. 593 1393. 593 1393. Esey ta e number di telefon. Asina ta, nos ta warda riba bo yamada. Laga nos ranca sali pasobra Campeon tambe, scucha bon, e dianan aki tin hopi scarsedad di pisca. Pero na Campeon a yega awe y bo ke bo ta bay awo, pasobra ta awo ke la cabi yega, mulato fresco. Mulato corta na mochi pa bo hasa awo. Yega bo ta yega. Bay cu bo saco, si bo ke un pisca fresco bo hasa awo, bo ta haye ainda moli ainda. E no nei hay chance di vries. Ke men den freezer. Bay awo busca bo mulato na Campeon. Corta na mochi cu su pida cabes pa sopi. Bo ta haye banana pa bo hasa. Bo ta haye siboyo pica. Bo sa kico tin tambe? Bo sa kico tin? Tuna. Yellow fin. Yellow fin. tuna kòrtá na mochi. Sabroso. Yellowfin tuna. Un piská, bo mes sa, esnan ku sa sa. Ku ta un delikatès ta no. Un piská tremendo. Yellowfin tuna. Na mochi kòrtá. Bunita ku su mochi nèchi. Pa bo hasa awe. Bai busk'é. Mori tambe. Bai busk'é. Ta na kaba kaba di yega fresku. Kema bo bai kampion bo ta hay'é. Bai na kareda bai buska bo piská fresku na kampion. Ke banana, siboyo pika. Kla bo ta. Kompleto. I bo ta e hariña tambe bo hala e hariña funchi. Kompleto. Aruba, laga nos ranka sali pasobra bo sa ku e fin di siman nos tabata en tabata un fin di siman fásil. Pasobra nos a tuma nota ku na Aruba nos tin hopi problema, problemanan serio, problemanan kaminda hendenan ta den nan kabes ta tuma un desishon ku nan no kier biba mas. Mi ke papia dje palabra, ya? Anto nan ta hasi kosnan pa nan bai for dje mundu aki. Anto esei ta indiká ku nos problemanan di depreshon ta hopi haltu. Nos tin kada ken ku tuma un desishon drástiko asina aki ta pasobra ku por ta nan ta kere ku nan no tin salida mas pa nan problema. Ya? E wikènt aki tabata un wikènt kaminda ku ambulansnan tabata riba bou ku e hendenan aki. Danki Dios Tur a scapa. Danki Dios. Paso otro familiar, otro sernan kerí a topa cu nan na tempo, a mira e problema, a bati alarma. Ambulans a bin, nos salbadornan di bida, mi ta yama nan paramediconan, hendenan cu ta traha cu curason pa salba bida di hende. Nos amigunan polis tambe a presenta. Slachtofferhulp, man yen pa atendé ku famianan pa motibu di desishonnan ku nan ser kerí òf nan familiar ta tuma pasobra nan no kier tei mas akinan den mundu aki. Pero danki Dios tur a skapa. Danki Dios. Naturalmente ora ku nan tuma un paso asina aki bo tin ku keda vigilá nan, bo tin ku trata wak kon ta yuda nan pa nan sali for di e problema ku nan ta den. Pasobra Nan ta sinti ku nan problema no tin solushon i ta p'esei nan a tuma tal desishon. Ta p'esei mes, un biaha mas, e problema di depreshon ta hopi haltu na Aruba, problemanan sosial ta hopi grandi te ku ta tuma un rumbo kaminda tin hende ku ke bai for dje mundu aki. Tabatin problemanan, ambulansnan dado momento ta tin un tras di otro ku no tabata tin ambulans e momento ei pa bai. Mester a saka ambulansnan di otro distrito otro distrito pa por a bai duna yudansa. Ambulans a sali for di playa pa bai pariba, bai yuda hende. Bai atendé ku e personanan ku a tuma e desishonnan aki asina aki. By the way, nos kier yama bon bini tambe na nos koleganan di kanal di Boneiru ku tambe ta on e momentonan aki. Nos ta on awor aki na Kòrsou, Boneiru, Sint Maarten i na Aruba tambe riba kanal 55 riba cable. I nan nos ta tambe, esnan ku ta ke vòlg nos na televishon, kanal 55 di cable bo ta haya nos. Biniendo bèk riba e tema, e problema di depreshon ta hopi haltu. Ayera ta tin do, entre otro ayera ta tin dos kaso pareu ku e momento ei ambulans ta mester a wak kon nan ta mobilisá pa asina bai atendé i bai buska e personanan aki na dos diferente adrès. Ya? Awe mainta meskos. Mesun kos tambe den e áreanan pariba den sero, tambe na, bon, den sero ku men den e área di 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 Sero Cristal bai ariba e bandanan ta tin un un otro kaso mas. Anto mi no sa te kon leu e kon aki ta yega. E ta un notisia ku anos na 24 ora no ta kubri. No ta kubri pero nos ta na altura di e situashon aki si. Nos ta na altura di e situashon aki. I ta p'esei mes nos kier a manda palabranan na forsa na e famianan ku wak kon nan ta atendé i kapta e señalnan aki pasobra e. grado di intentonan aki ta hopi haltu. I e problema, e konan aki ta bin pa motibu di problemanan ku tin. Hopi biaha ta problemanan entre otro finansiero, familiar, etcetera, ku nan na dado momento nan ta give up den bida. Anto ta tuma un desishon asina drástiko ku nan no kier sigui mas ariba e mundu aki. Ban spera ku tur e hendenan aki haya yudansa i ku via e slachtofferhulp tambe di kuerpo polisial ku a tin man yen ku tantu dje problemanan aki nan por logra pa kambia pensamentu di e hendenan aki pa evitá ku nan ta tuma un desishon asina drástiko ku nan ke bandoná e mundu aki den un forma riba nan mes y esey e ta e ta algo cu kisas si nan papia of nan expresa nan mes etcetera y conta un ser keri nan problema of un amistad un un hende bon cera na nan e problema e chance ta grandi cu nan por haya yudansa pero of por duna nan un conseho of yuda nan di nan problema y evita tipo di decisionnan drastico manera cu e fin di siman aki y awe ainda Tabata sosodiendo ariba nos isla. Caminda diferente caso a ser atendi door di ambulans y polis pa hendenan cu ke bay for dje mundo aki. Y anos 24 ora nos no ta cubri noticianan aki. Pero mirando cu e cifra ta asina alarmante, esey a pone cu toch nos a dicidi cu nos ta trece esaki dilanti pa mustra e comunidad con serio e problema aki ta ariba nos isla. Pa loke ta otro situacionnan tambe cu nos ta andando cune den momentonan aki, e ta asina aki cu ta asina aki cu Gobierno di Aruba a dicidi cu nan ta cuminsa cu un un con nobo. Un fact check. Un mes sa. Nan kier a cuminsa cu un co fake, pero nos a gara nan. Kico a pasa? Eso si, wak aki. Eso si, wak. Um, ta bisa mi kinan cu un bevel a drenta pa un ex mandatario cu ta sospechoso pa mañan e presenta na Landsrecherche. Esaki ta informacion cu nos ta hayando. Ke men, esaki ta informacion cu nos ta hayando, un bevel, y ke men, el a cuminsa avisa caba su hendenan cu mañan, cu aparentemente un ex minister cu ta sospechoso awe lo tin cu presenta Na Lansi Jerje mañan nan a invit'é pa bin. Ke men laga nos bay wak kiko ta bay pasa. Pero biniendo bek riba gobierno di Aruba ku awor aki a disidí ku nan ta bay fact check. Anto bo mes sa, e focus di gobierno ta riba nos. Pero nos tambe ke pa nan fact check un par di kos. Kon por laga? Laga nos bay pasa pasobra nan a kuminsá, nan a kambia un Facebook page ku nan tin. Nan a kambia di nòmber sin sa, nan kier a bai usa un kos fake. Nan kier a kuminsá ku un kos, pero nos a gara nan pasobra nos a diskubrí ku nan a kambia nòmber di un otro página ku nan tabata tin. Nan tabata tin un otro página promé ku nan a usa pa covid, anto esei nan a kambia nòmber, anto pa buska manera di bai kuestioná nos notisiero, enfoke. Gobièrnu aki ta manera. Anto nan ta kere si Google, tene ki, rumannan, Evelina, tene ki, ni abo ku Luis Luna ku debe tur hende riba karchi di, karchi di Daddy Yankee, pasobra mi ta kere ku awor aki hende yama mi henter weekend, Pedri, kon ta bay nan plaka? Mi di, ah, mi interese Daddy Yankee. Bay check. Kokolishi. Kokolishi. Einan bo sin ku bay. Bay kokolishi. Bay fact check. Esei. Bisa nan bo ke hasi un fact check ki dia bo ta haña bo plaka di Daddy Yankee bek. Esei ta un fact check. I tin mas kos ku bo por fact check. I awe nos ta bai refreská boso memoria, Gobierno, Evelyn, pasobra ya ku ora ku Facebook a benta boso bou, boso bai traha, boso bai krea un fake account. Ai, ai, ai. Ya? Wak esaki, Aruba. Nos ta mustra boso. So nos tin e prueba, no? Hasta p'esei shon boso mester tin un curso special. Luis Luna, ba faya! Atrobe! Ba faya! Mihó bai traha na San Domingo amo. Bo ta pega barco trai barco pa e gobierno aki pero e gobierno gusta pasobra segun mi ta avp bo ta pasobra pa malo bo ta laga e gobierno aki mustra malo pa malo pasobra imposibel un hende por comete blunder tras di blunder asina aki. Imagina bo cu nan a bin cu un fact check Aruba pa nan bai busca manera di bakatalisa nos noticiero ok pasobra poco dia nos a puntra nan cu ami ntende si presupuesto worde firma dor gobernador Nos no a bisa cu e no a firme nos a Puntra, mi ta kòrda ainda Speed, anto nan ta asina sabí ku nan laga e pregunta di Speed tambe. Ainda Speed a grita, Marco, chèk ku kabinèt di guvernor si nan a aprobá e presupuesto, paso normal gobièrnu lo hasi ful un fanfaria. Awor nan a bai keto. Loke a resultá ku bèrdat nos a chèk'e i segun mi diestres di aprel nan a vota for i segun mi ta binti di aprel òf no quote mi riba e dia pero un par di dia despues gobernador a firma e e e decreto i el sali den el a sali publiká den Landscourant manera nos a bisa ke tin ku sosodé pero ku nos no a mir'é i nos ta puntra el a pasa òf no kla. Anto nan a bai klep e pida ei, anto nan a pone ministro di auto di 150 mil, ok, ke el a kumpra dos siman pasá ku bo plaka pueblo, p'e bai buska su yu na skol. Ya, ku chauffeur pagá 4000 eldo, ya, el a pone un chauffeur di 4000 florin pa keiru kuné rònt, hib'é kapsalòn, pa bai buska su yu na skol, ku un outo di 150 mil eldo. Anto e e ora bin, nan a pone nos papia, kon nos a papia ku munta si ta kla si òf no, anto despues e ta papia, si, pa tal fecha, dia dos di aprel, ku diestres di aprel, e presupuesto di pais Aruba. Awor e firmá den un shimis pretu tur na bala bala. Ya e flornan tur a muri parse. Anto, anto, bo ta komprendé? Anto despues kiko a pasa? Nan a bai usa un fake account ku nan a kambia di nòmber pa nos a gara nan. Ke pasa mas pió despues? Facebook mes a bent'é abou. Dikon? Pasobra nan a hòrta nos material. Imaginá, bo no por usa. Bo por kohe material di bintikuater ora, pasobra ta hopi plaka nos ta gasta pa luna. I esaki ta un mensahe tambe. I no ta nos a pidi nan, no? No, nos a pidi nan. Automatis. A nos ta wòri. Wak, ruman, nos ta den e negoshi di views ku like. Mas bo kohe nos konan, mihó pa nos. Pero Facebook a ripará i asta Mark Zuckerberg a ripará ku boso ta gusta kohe kohe hende sin puntra. El a ripará esaki ta un gobièrnu atrakadó. Ante el a baha boso pagina ku boso video ku boso tur kos. Ku boso kambia nòmber fake. Kambia nòmber fake pa hunga wega shushi pa laga pueblo sinti ah rumannan aki den den e notisiero ki tin fact check. Aki den. I nos ta mustra boso awe tambe. I nos ta mustra bosnan kiko ta facts. Bo ta komprende manera un fact ta ku minister president ta bai Hulanda firma Mara e pueblo di Aruba na man cu pia den e proceso mara Corsou cu Sint Maarten tambe. Bisa cu coho ta bon, nos ta cla pa firme. Bay Hulanda firme. Anto awor ta manda parlamento, ey bo stan gaña bay bisa cu bo sta contra. Es mas, awor avp cu mep di meun posicion cu nos ta contra coho. Pero ahora pa ke firme anto? Dikon a firme? Dikon dia Mike Eman a saka man pa bo bisa bo, Minister President, ban hunto Hulanda riba e tema aki di koho di di sosten pa nos sali for dje hunto. Ban nen e man. Awor ku ta sinku pa 12, pasobra bo sa ku tin un KB na kaminda. Pasobra e aanwijzing ta riba desk kaba pa pasa den e siguiente Rijksministerraad. Ta e KB na trahando riba dje. Awo bo ta gaña laga nan bai lobby na Sint Maarten pasobra bo ta riba ra. Y by the way. Tu hende keda keto keto for Sint Maarten. Parlamento di nada di bisa mas. No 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 no. Ya pasa nan a bisa bo compay presidente di parlamento Edgar Vrolijk nan a bisa bo y bo me a bisa ah ke me bo me a bisa parlamento bia pasa ah ke me nos di nada di bisa mas juist. Bo nunca boso tin nada di bisa ta ta gobierno ta manda riba parlamento. Bos ta baila bos ta baila pariba. Bos ta baila y e posicion cu parlamento di Aruba tin awe Ta e posicion cu Parlamento di Aruba merece. Hasta reggaeton el a pone boso baila wo. Boso merece e posicion. Pasobra boso ta alou e posicion. Ta tin diferente momento cu Parlamento por a para duro bisa, ey wara wara, ami ta sostene gobierno, pero den e cos ki gobierno bo tin cu cana cana stret of cambia co. Pero no, Minister President dal un grito, anto boso ta para den houding cla, awel, esey boso merece ho. Awor Hulanda kita tur cos di boso y No lubida dikon parlamento a perde su poder ku Hulanda. No lubida. Paso Speed ku Patrick no lubida. Ta rokochon ku Adi Thijssen a bai purba pasa skakmat Hulanda. Den e koi CFT ku boso ta kòrda? Ah! Boso bai, boso bai hunga ahedres ku. Hulanda Bai ke hunga sun, dam. boso bai hunga wegi dam, wegi ahedres. Boso a move ki nan, nan a move nan. Ke sun ku ta pone plaka riba mesa pa bo kome. E ta bisa algu di mep si no. E man ku ta na bo kuminda, bo a bai mordé. Awel, awoki Hulanda bisa no, no, no. Mi ke CFT mas, pasobra mi no ta konfia parlamento di Aruba. Awor mi ke un RFT. Anto boso kita pret? E dosnan ka bin kuné, Adi Thijssen, a lanta bai Hulanda bai bebe biña djaluna pa djadumingu, anto Rakochon a bira minister laga bosnan stobá ke problema atras. Pero tur hende a laba man. Awor di, ah, parlamento a pèrdè outoridat. Klaro, boso meresé pèrdè. Boso meresé pèrdè pasobra boso bai hunga wega, boso bai hasi wega ku kos serio. Anto esaki nos a haña bo. Pero boso kiko ta e pret? Nos pi tin ora mi ta hasi mi mes e pregunta. E partidonan di mas grandi, avp ku mep. Bosnan ta bai Sint Maarten, bos ta bringa pa koho, bos ta for, bos ta kontra, etsetera, ku tur respet pa tur hende. Bos a chèk ku pueblo kiko pueblo ta pensa? Anos no a chèk awo, e siman aki, e luna aki. Pero tempu ku e diskushon ke kuminsá dos aña pasá, Nos a hasi un enkuesta riba bintikuater ora i e mayoria ta na fabor ku Hulanda pone òrdu. Despues politiko a bisa nos, no, pero boso enkuesta no ta bon pasobra bin medida ke. Nos a hasi un di dos enkuesta. Nos a bisa pueblo, oke, awor bo sa ku edat di penshun tin subi, mester baha aparato gubernamental den ambtenarnan, mester reforma impuesto i reforma nos salud salud mediko, nos kuido mediko, diskulpa. Ainda bo ta ku Hulanda? E mayoria ketu bai den e enkuesta ei a vota na fabor di Hulanda. Ke mene ora i mep i mi amigunan di avp, pa ken bos ta bringando? Paso bosnan di perde poder. Ah, pero e pueblo no tin problema ke koi segun mi. Segun mi e pueblo ta full ok ku Hulanda di pone di pone ordo op zaken paso loke a pasa e ultimo añanan tampoco no ta bon. Tampoco no ta bon. Ki men ki ki pa ken bo sta bringando? Na final de pueblo ta sufri si, pasobra medidanan ku ta na kaminda i oumento di preis ku ya tei kaba, ku oumento di gasolin, ku yen Ta bai di. afekta nos tur, pero fe 2014 Hulanda ta kantando e kantika aki, na 2014 bo avp te bi Juan David i Roskin, ta pesey Juan David ta tuma su retiro bai, pasobra tur hende a lubida, nos no, pasobra Juan David a bai primiti Hulanda ke ta bai kumpli. E ta bai kòrta, anto e mesun ministra di avp un por a sostené, a laga Juan David kai. Un machete, bo ta kòrda yama e machete? Awèl, el a bin Aruba, tuma su retiro. After el a tuma su retiro na Hulanda, bin Aruba persconferentie, den VIP room, el a baha. Segun mi ta un par di luna el a keda minister, el a baha. Einan CFT, einan e problemanan a kuminsá. Mi amigunan, no ban lubidá kere ku ta mep a bin kuné. El a kuminsá djeinan. Pero ora mep a drenta 2017, nan a hasié pió. Nan a hasié pió. Nan no ta kumpli. Kla, nan ta kumpli ku un ko, anto nan no sa kumpli. No, tin komo shen ko pa kumpli kuné, ruman. Nan a bisa baha aparato gubernamental. Bon bai. Bai yena full bo famia ei den. Full bo famia bai den futura. Tur famia Cruz ku Oduber a haña trabou. Parehanan kasá. Tur. Tur, tur, tur. Tur, tur, tur. Frei, tur. Tur. Anto kiko nos a bisa Hulanda wo? No, Hulanda bo ta muchu duru. Nos a demostrá ku nos no por, mi amigonan. Nos a demostrá ku nos kier kisas. Pero nos no por. Nos no por tuma medidanan drástiko. Nos tin miedo. Awel, e ora e koni ki ta bay keda pasa. E koni ki ta bay keda pasa. I bo tin un gobièrnu ku ta primintí ta papia dos palabra. Anto esei tambe nos no ta gusta. Wak, si bo ta voor koho, bo ta sali bo ta bisa bo ta voor. Para pa bo koho. Si bo ta kontra koho, por ehèmpel, ta tin otronan, avp tambe, pero mi ta kòrda Marisol Lopez Tromp tabata voor. Miguel tambe si kumita voor e tempo ya kaba. Avp fi kuminsamentu nda voor. Pero bo tin ku keda para riba bo punto e ori. I meskos ku nos a bisa avp, oke si bo no ta voor ko, kiko anto? Nos ta bai keda meskos? Nos ta keda ku 5000, 6000 ambtenar? Pasobra e mito ku no, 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 nos ta bai bahe naturalmente, no, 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 asei no ta pasa. E pasa pa shen aña, no pasa awor tampoko. Ke men bin, si bo bisa bo ta kontra ko, nos ta respeta esei. Pero kiko si ta bai bin kuné ori? Pasobra mané ke ta awor Aruba no, mi ta kere mayoria di e pueblo no kere. Ni ku bo ta avp ni ku bo ta mep. Mané ku gobernashon ta bayendo, e pueblo no kere, nan ke bira un kambio. Pasobra Hulanda no ta perfekto. Hulanda tin tin su konan tambe no. Pero manera ku nos ta bayendo bou di gobièrnu ki tampoko e pueblo ke biba asina ki maru man nos ta nos ta na hali palo. Bo sa ku Speed mi a bai yena mi tanki gasolin. Dia mi a kumpra mi Camry, mi a lease mi Camry. Mi skohe duzi duzi. Mi ta ta paga 75 florin pa un full tank mi ta kore dos siman kuné. 150 florin mi ta paga pa luna na na fuel, na gasolin. Poko di el a subi, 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 el a yega 90, el a yega 100 florin, el a pasa 100 con crenchi. Pero berdad ta cu mi mes tin hopi dia sin tank mi mes. Ma bay tank den fin di siman, full tank, mi mi tanki ta bashi bashi. 130 florin el a tank. Ke me e 75 florin un dia a bira 130 florin. Wel ruman, e vende piská 150 heldu mi ta yena den e koi. Imagina bo. Imagina bo e taxista, e autobus ta kon di karg'é ruman. Kon nos di karg'é? I nos tin un BTW ta bin na na januari. Niun hende ta papia di dje no. Niun hende. Djabièrnè minister laat mester a disidí na pone un spoedvergadering awe. Mi tende nada. Fact check! Wak si nan a disidí kon nan di horka e pueblo aki ku BTW. Ku 21%, 18, 16, 8, kuantu? Fact check. Check pa nos den Cocolishi pasobra nos hende manda bisa nos kaba ku Raiz no kier. E tin un keskes entre avp, sorry, mep ku Raiz riba e BTW, riba e haltura di kuantu e ta bin òf si mester bin BTW mes. Pasobra tin un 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 ola ei den ku ta bisa ban oumenta BBO. Pero bo ta comprende unda mi ke bai Speed? Ba bai Hulanda firma ku bo ta bin BTW, anto awor bo ke bin papia bek. No ruman, esei ta laga e politiconan di Aruba mustra mahos. E ta laga e politiconan di Aruba mustra malo. Bo no por bai firma un ko i despues bo ta hala atras. Bo no por, anto despues di dos aña. Pero esei ta loke ta pasando awor ku e gobièrnu aki. Anto e riba anto ora Hulanda rabia, anos ke rabia ku Hulanda, pero nos ta rabia ku e politico, nos ta keda vota pa nan. Bo mes ta propone, bo mes ta firma al kos ku abo ta propone i bo no ke kumpli kuné. Awor bo no mester a firm'é, bo mester a hasi manera Kòrsou ku Sint Maarten a sali bisa, nos no por kumpli ku e koki. Anto bo sa kon bo a biba no, ma mi tabata emoshonal Evelyn, mi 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 awa yena di mi wowo, sa Kore di mi por a drumi mashá wa. Mi por a drumi mashá Evelyn. Bo sa dikon? Pasobra ora ku bo a yega na graf di Betico ku mi a mira bo, bo sa mi a biba e momento ei no. Mi a biba, kaminda mi ta kòrda e tempu ayá kon mi tabata bai na vèlt di Bubali ku mi tata bai wak futbòl, e vèlt bieu. Anto e e e e barco di libertad e tempo ey, mi tabata tin antes mi ta mucha no, tempo mi di shete, ocho aña, anto Betico ta pasa bay ariba den e truck di libertad, anto bo sa con. Barco di libertad. E barco di libertad, anto e coy a hiba mi te ya banda nan e tempo ya, te na Bubali ya pa norte ya riba veld bieu mi ta papiando aki no, cu ta keda pa zuid di Caisoni, pa zuid di Cai di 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 Jong Tromp nan aki, e banda nan. Te ya nan a hiba mi, paso. Bo sa mi por a biba ora ku bo a bai e momentunan a rebibá meskos ku e militansia 77 ora ku bo a wak bo pone man ariba e graf bo a bai konsultá ku Betico anto bo a bisa Betico ku bo ta bai Hulanda bai firma pa horka e pueblo aki. Ta momentunan importante esaki ta den bida cosa ku bo tin ku bai pone den e buki ku bo tin ku bai skibi huntu ku e miyonesnan ku bo a enrikesé bo tata kuné. Ku tambe bo tin ku bai fact check. Ya? Fact check unda bo ta ta ora bo a bira politico y unda ta bo tata su bufete ta awe ku abo ta prome minister. Ta cosa ku bo tin ku fact check pa e pueblo. Pueblo ke sa. Pasobra mientras tanto Ursel ta manera na soño pasobra integridad aparentemente ta un palabra. E ta pone den practica. Con un prome minister cu ta lider di bo gabinete ta sigui strika. Wak, esaki ta, p'esei mi no, ma bai bisa mi colega no pone cosnan aki pa hende mira, pasobra e cosnan aki ta pone mi yora den aire aki nan. Wak, esaki ta cosnan, momentonan cu mi por lubida. Pascal, bo sa yora? Pascal a frega wowo aki. Bo sa yora caba. Pascal a frega wowo aki. No yora, Pascal, trankilo. Ora, mi ta trankilo. Esaki ta momentonan cu caminda cu Evelyn por Bo keda normal, bo keda normal, pueblo. Nos mester bai tuma decisionnan transcendental, no solamente pa nos, pa nos yunan y nos nietonan. Futuro. Anto abo ta bai haci un show pa e pone man riba graf di un homber morto cu a muri na aña 86. 45 Ke men ban ban keda serio si ku nos kona ruman. E koki no ta show. E koki no ta un show. E koki ta goberná un pais. Pero ora bo ta bai buska konseho di hende morto pa bo manehá un pais e ta bisa hopi di nos. I e ta bisa dikon awe Hulanda ta pará kla pa tuma over ki banda pasobra nos a demostrá ku nos no por. Pasobra en bes nos bai sinta ku un accountant, ku un tax lawyer, ku un hurista, un eksperto pa bo puntr'é ke kon nos tin kumpli ku Hulanda i mi ta keda kumpli ku e pueblo. Pasobra e hurista ei, e sabí ei por kontestá bo. Pero no, bo bai pone bo man, sera bo wowo, papia ku un defunto. Awor Luis. Ta Ouija board bo bai hunga, Minister President? Ouija board. Ta ki bo bai hunga? Mesita den den Santana? Eh. Anto mira ki resultado nos haña awe. Pe bolbe sali na kareda, kibra e graf trobe, boso bole un di tres, di dos entiero, di tres entiero. Redera, no a bin ku palabra nobo e tempo ya. Ki men ridículo toch? Awor ora bo papia dje koni kinan ta rabia, pero un hende mester bisa bosnan ku boso anda ridíkulo bezig. I ta nos trabou esei ta obviamente, i ku plaser nos ta bisa bosnan, pasobra boso no por hasi nos nada tampoko. Di skucha, rabia i zunda nos riba Facebook. Bai buska manera traha fact check. Traha fact Traha un fact check dje esei. Kiko e konseho di Betico tabata ora bo a bai Hulanda firma pa bo horka full Aruba i Kòrsou i Sint Maarten pareu? Anto awor bo ta manda pober president di Staten apenas kai bira hurista ainda su diploma di hurista ta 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 muha e ni seka e ta hole ink anto awor bo ta bai laga e pobrecito bai bisa no nos ta kontra Hulanda ta hari abo ku minister president ku tur pareu Hulanda ta tuma Staten komo un joke boso dikon Pasobra boso mes ta trata boso mes komo un joke. Kada, nan ta bisa kada pais tin e gobièrnu ku nan ke meresé, awèl kada pais tin e parlamento ke meresé. I parlamento tin e outoridat ke meresé. No rabia awe, ta boso mes ta tuma boso, boso mes ta tuma boso di payaso. Anto despues ora ku hende yama boso payaso, boso bisa, ey, ey, nos ta e órgano di mas halto den pais, ki no rèspèt, rèspèt. Pero ta hende ku ta grita otro pa te un koi den. Ta hende ku ta purba. Pa konsumo lokal. Pa konsumo lokal. Ora boso bai Sint Maarten, bo bai pa Tretnan. Bati kelki ruman. Bati kelki ta union. Magina bo ku avp ku mep ta ta riba meun liña. Mi ta lubida nunka mas shownan ora ku Adi ku Boshi tabata na bringamentu pa bira lider di mep. Mi ta lubida. Hera mata otro den publico. Amo, un ta trek pa, un ta trek pa, y nan cuminsa basha lodo riba otro. Loga ma drenta avion di KLM. Bay tira un bisa den business class, haya nan dos sinta ta bati kelk di champagne prome ki avion lanta caba. Pobre avion lanta buracho caba. Mucha nan spanta ora nan wak mi brother. Mi ta lubida, nan keda, ki bo ta ski den? Mi di no, asina mi ta gara bosnan. Asina mi ta gara boso. Ke men ta kos ku mi wowo me ta mira, no ta kuestion ku hende bin konta nos. Bo komprende? Pero awor ki gobièrnu ka bin ku fact check. Horka pueblo, pero nan ka bin ku fact check pa kuestioná nos notisiero. Wak wak, un kos ku nan por fact check. Mira, esaki ta un di nan ku nan por fact check. Pasobra otro mañan tin fiesta, no? Otro mañan tin fiesta na pòmpi gasolin. Pasobra gasolin ta subi ku un sèn, ok, el a wanta un sèn, el a subi basta kaba. El a subi trinta, no? Awor a subi un sèn. Ke men bo tin ku bisa el subi ku un sèn. Bo tin ku bisa el subi ku 31. I segun el a subi, el a subi kuminsa ku efe yanüari pa awor. Esei ta un fabor ku nos ta hasi, nos ta hasi gobièrnu mañan. So mañan nos tin ku anunsiá pa otro mañan. Nos tambe bira fiskalista, nos ta hasi rekensom. Nos ta hasi rekensom pa bosnan. Pa bo subi hunga PR kinan, pasobra nos ta ei pa yuda pueblo. I mañan ku kaya ta papia ku diesel ta bai subi ku diesinko sèn. Ke men mi amigonan taksista, vibes! Prepara bo, 15 cent riba diesel. Nos amigunan di autobus, nos amigunan ku ta parti pan, nos amigunan ku ta kore riba bou ku tur operator, ku tur e kone ei, ah? Pero no ta kulpa di gobièrnu, no. No ta pa kulpa di gobièrnu, e ta pa kulpa di Putin. Wak, wak, wak. Check e. Wak, check, fact check. Paki gasolin ta subi mañan? E prijs di gasolin atrobe lamentablemente esaki ta bai subi drasticamente entrante mañan y ta desaroyonan internacional cu nos no tin influencia riba dje. Prijs di gasolin a subi y mi ta spera den mi curason cu ta un eror e ta di e minister. Cu nos no tin influencia riba dje. N'e momento aki costo di bida ta haltisimo, Pan a subi, gasolin a bolbe subi di un manera ku niun hende no por splika. Splika di kon gasolin ta subi na e pais akinan. Prijs di gasolin a subi y mi ta spera den mi curason cu ta un eror e ta di e minister. Kinan di algo cu mi no ta compronde, pero cu pueblo no ta acepta. Shon di mep, elimina hedging. Importa gasolin mas barata. Prioridad di mep, baha costo di bida. Evelyn Wever Croes. Gobierno a priminti y yega na poder cu esaki. Esaki t'e conan cu bo mester critica. Awel, y t'esey ta loke nos ta critica. Awor bo ke rabia bin cu fact check. T'esey nos ta critica, nos ta corda con bo a bisa nos. E vision di mep, baha prijs di gasolin y desde cu bo sa sinta ta subi so e ta subi. El a subi asina hopi cu nos ta wak den hal, nos ni mir'e mas. Awor awor cu ken bo ke mi deal awor? Bo ta bisa mi no critica. Critica ken anto? Gasolin ta subiendo, abo tin cinco aña na mando. Bo ken bo ke mi culpa? Ke mi culpa Mike Eman? Henny Eman? Ken bo ke mi culpa anto? Tabata gobierno toch? Tempi avp bo boca ta grandi. Ta pesey mi ta bisa tur e hendenan ku ke bira minister, ruman, pensa ku ei bon. Pasobra e funcion ei ta hopi diferente di loke bos ta kere. Of wak bo ta papia ora bo den oposicion pa bo busca manera di hunga ku e sentimento di pueblo Pasobra e ta bin bek. Loke bo bisa un par di aña pasá, awor nos ta us'é i awor bo ta ripará ku bo tin dos lenga. Awor bisa un kos. Nos ta daba un ehèmpel mas. Wak esaki. Esaki, esaki a entregá alma di e pueblo firmando Hulanda, konsultando ku Betico ku tin 30 aña morto, lanta buelo skondí bai Hulanda. Nos a gar'é na Kòrsou. E ora el a kore bai graba un ko, el a kore bai Hulanda su so, esaki men e ta bai ku un grupo di hende. Bo di mester ta firma bai firma. Horka bo bai horka e pueblo. Hulanda no na bo chèns pa negoshá tampoko. Nada. Djis si e ka firma bin bèk. Anto asina aki e tabata kuestioná e tempu ayá. Asina e tabata kuestioná e tempu ayá ora ku e tabata den oposishon, ora ku e bira lider di mep, ora ku ainda e no a kumsa firma pa tur e benefisionan pa yega na su tata su bufete ku awe ta strika miyones di bo pueblo. Hopi plaka e muhé ki ta strika ku ta bai riba kuenta di su tata, kual e ta Edifisio bai. nobo na traha ku bo plaka, ruman. E plaka ku nan a kobra, strika. Nos tin e resibo nan pa mustra bo kon asta pa WhatsApp nan tabata kobra. Hendenan den mes ofisina ta WhatsApp otro. Di un kantor pa otro. Ami ku Spisi na ofisina ban di otro. Shen bintisinko fren. Asina ta bai brother. Bo ta keda normal. Nos tin resibonan di cuarenta, cincuenta mil florin ke hende aki ta cobra pa trabounan haci, cu ta suma miyones den un serai wowo brother. Pero papiando di coho, papiando di firmamento, con e tabata cuestiona, anto con awe sin rel el a entrega, anto pa despues poco payaso manera Shomar ta yega ku bandera, bandera bin. Lider, lider. Nan a bin risibié ku yen fanfaria. Ora ku nan bin, nan a pone tur e trahadónan riba payroll para pafó pa risibí ku bandera di Aruba. Gran Te logro. bon ku el a hasi. Ora, ora gasolin subi awó. Para ku boso bandera. Bai para ke bandera no. Ora ku bo pone BTW 18, 21% riba kada ko, bai para ke bandera ora i bisa danki, danki, pali muhé, hopi danki pa loke bo a hasi. Pasobra ta campaña cu boso kier a core, toch? Pero nos, anos ta bezig ta fact check bosonan. Manera, wak esaki. Cu ta e ley cu ta entrega nos autonomia, cu ta hala Parlamento un banda y cu ta introduci medidanan cruel cu ta bay corta bo te na bo hueso. Parlamento ta worde poni un banda. Parlamento no por cambia ni un punt ni un coma den e ley aki. Y una bes cu e ley aki ta entra na vigor, ningun parlamentario por eherce su derecho di budget, e budgetrecht, mas manera cu por hacié. No solamente Parlamento ta worde hala un banda, sino e lucha cu Betico Croes na feliz memoria y tur esnan cu a lucha cuné durante hopi aña y e logronan y e bienestar cu Status Aparte a trece pa nos, ta worde entrega cu e ley aki. Cu a pesar cu asuntonan financiero ta asunto interno di pais Aruba, Landsaangelegenheden, e ta pasa autoridad pa Hulanda, sin niun autorisacion. Ningun hende a autorisa pa entrega e lucha akinan. Ningun hende a vota p'e haci esaki. Aparte cu e ley contra nos constitucion no ta actuando ilegalmente pasobra e no tin sosten di e pueblo pa haci esaki. Medidanan mas cruel ainda. Si bo ta kere cu awor cos ta duro, kende duro. Manera aumento di BBO mas ainda. Manera introduccion di un ABB di un percentahe rond di 10%. Medidanan cu ta bay manda mas tata y mama di famia cas ainda. Pero bo sa kico ta triste ora mi scucha bo ta papia di BBO, señora? Paso Abo pa avp 10%, abo ta subi na 18% of 21. Avp a papia di elimina BBO. Berdad e no a elimine, pero boso a kore un campaña riba nan lomo paso nan a corte na 50%, 3%. Ruman bosnan a sinta? Prome cos cu boso a haci ta Redobla e BBO. Bo ta keda normal? Sin berguensa, Evelyn. Esei bo ta. Bo no, mi no tin otro palabra pa bo. Bo ta manera e, bo ta, bo ta parse e ladronnan ku hanskun blanko. Bo ta strika plaka na bo benefisio. Pasobra awe bo ta sinta aki banda, Mane ku bo bai, bo ta sinta bèk den ofisina, kaminda bo ta mandando tur e plaka dje pueblo aki via e resibonan di bo tata. E kos ta ei pa mi, despensa ku mi tin ku bisa bo flat den bo kara pasobra ami no tin miedu di bisa bo. Bo ta un ladron legal di e fondonan dje pueblo di Aruba. Pasobra ora ami hamas i nunka den mi kabes, pasobra ata nan a sera yu di Otmar no, pasobra Otmar a faboresé su yu. A boso a boso favoresé henter famia ku trabou? Boso a asta tene aki boso a duna abo a duna trabou na hefe di seguridat un gai ku a abusá di menor ya bai será ku sentensia hende ku a kometé aktonan inmoral ku mucha djesun aña awe a bira hefe den Maikito ku a kometé fraude ku kosnan importante ku tin di aber ku naturalisashon. pa paspoort. El a haya trabou bou bo hala. Ya? Tin mas. Tin hopi mas. Gisette, ku a lasta droga hiba Hulanda, tambe ta traha den Cocolish. Ke men, bosonan integridat, bosonan ta papia di integridat, pero boso no ta pone den práktika. Boso un set di famia ku no ta sirbi pa nada, pasobra ròtzooi awoki mes. Bo yu ku ta ku ta sospechoso di bringamentu riba kaya, si tabata un otro hende a kometé un akto asina ei, anto e ta sospechoso, aeropuerto lo a kit'é for e trabou. Aeropuerto lo a kit'é. Pero akinan no, ta yu di prome minister, ta famia real di Aruba, ta yu di Rei Hendrik, ta nieto di Rei Hendrik. Bo sa komand'é? Ta yu di Princesa heredero Evelyn Cruz, Prome Minister di Aruba. Pueblo ta wak e con aki shon. Pero tin mas cos. Ta tin un caminda cu mi ta cora Nel a bisa den un campaña, e no ta prome, e no e no ta lider di mep mas, pero el a tira un speech duro duro dilanti sede di mep. Caminda ta bisa cu mep No ta primintí kere sin kumpli. Awèl, esei tabata e mep dje tempu ayá. Pasobra den bo speech bo a lubidá ku bo no ta lider di mep mas, Nel. Bo no ta lider di mep mas. Ya? Pasobra, atei, skuch'é, skuch'é, anto, anto bo ta haya un Glenbert ta kana den port di hende Primintí nan ku promé ku desèmber 2017 ta baha edat di penshon na 60 aña. Ha? Fact check. Esaki tambe ta bon pa fact check. Evelyn, si ta fact check bo ke fact check Luis Luna! Promé ku bo pasa paga bo debe nan di Daddy Yankee pasobra nan ta bai denunsiá bo di nan aki i nan ta bai sera bo atras, kere mi? Nan ta bai sera bo. Nan ta bai sera bo, Ke ta hunga ku bo suerte. Nan ta bai denunsia bo, E varios dia nan centro horka bo keho, double seis. i nan ta bai denunsia bo i kopa. So te awe, bon bisa ki fecha Daddy Yankee ta bin. Ke men su concierto No, nan. Daddy Yankee a anuncia ke lo retira pa colmo. E tin un tour ke ta bai retira i Aruba no riba e tour. Pesei mi ta bisa no. Awor duna e nan placa bek, pero no pa gasta e placa. Pa gasta sèn di Hende nan hende. a paga doshen helo pa kada kachi. Hende in tres, kuater kachi, doshen helo kada un. Pero. Laga nos skucha aki. Laga nos skucha e fact. Ey, ata un otro material pa fact check pa boso pagina nobo, Evelyn. Anos hamas ta primintí un pueblo locual nos no por cumpli cune. Anos no ta gañado organisá y Dios su poder, e cambio aki djesun dia, esaki no ta un promesa, Monty. Prome cu 31 di december 2017 e aña aki, mep ta baha edad di pensioen di 65 aña pa 62 pa cada. Pica curason. Anos hamas ta primintí un pueblo locual nos no por cumpli cune. Anos no ta gañado organisá y structuralmente. Bo ta komprendé ke mi ke men? Bo ta komprendé bo? Mi ke men esaki ta nan ku nan. Nan ku nan gaña bo den bo kara. Anto laga bo, laga bo laf. Ey, pero esnan ku sa paradero di Glenbert Croes, nan ta bisa mi ku ayer aparentemente el a lanta buelo bai Hulanda, pero mi sa si ta bèrdat, ta puntra mi ta puntra, kiko el a bai hasi anto? Nan di ku el a bai Hulanda. Ta bèrdat ku el a bai Hulanda? Bai hasi kiko? Nan a yam'é pa kualke kos di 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 asuntu di permiso. By the way, nos wowo ta habri riba Dimas, no? Pasobra mi ke sa ken ta bay firma un of otro permiso pasobra e wowonan awor ta permisonan cuestionabel ken ta firma nan? Di hende ilegal sera den warnos con no permiso di hende ka bin Aruba pidi su permiso corectamente hende cu warnos costa a gara ta traha ilegal ta sera den warnos costa ta bay ta fix permiso pa saca nan. Anto nan ta famia, la cuñada, cuñadita. Abo mane? Anto di con tin haci awo? Mario, ba firme caba? Wak bo caya! A taha bo Mario Wever! A taha bo! Wak bo caya! Segun mi den Dimas tin dos hende cu ta traha riba e arbeids Toets? Aha, un cosina, un conseho nei di arbeid. Segun mi dos hende tin. Awor tur dos ta wak otro. Pasobra niun sa ken ta firma. Segun mi hasta. Na dao e trahadornan DPL ta wardando un hende firma. Pasobra den dos dia a saka un positief advies pa un persona ilegal pa pa hasi huña. Ke no tin niun rubiano ku por hasi huña. Nos mester bai buska un persona djafó ilegal. A burla di nos sistema, anto eso ta e unico cu por traha na Aruba. No por niun hende di Aruba por haci huña. Bo ta comprende? Anto esaki ta e cone cu awor tur hende ta mirando. Ainda nan ke firma. Awor Glenbert subi avion bay tambe. Ta ken ta keda warnema ora en day? Ami sa, nan ta bisa mi cu nan a wete ayer na aeropuerto subiendo avion, nan di ta KLM la subi. Ami no sa si ta berdad of ta avion pa Hulanda, rumbo pa Hulanda. Si ta berdad mi no sa, pero un hende cu por a mir'é na aeropuerto, por favor confirma mi si boso a mira Gamby ayera ta bandona Aruba den e coloso blauw. Mi no sa. Ke men por ta no ta berdad, pero por ta ta berdad tambe. Ke men ya bo sa. Ke men e e e fact check ta continua y boso dal bay cu boso fact check pasobra nos tin mas fact check pa boso bay check pa nos den e dianan cu ta sigui. Pasobra ta hopi tin. Hopi tin. Mientrastanto den fin di siman a anunsia Minister Ursula Arends a anunsia ku djaweps merdia ultimo a yega na un akuerdo ku ku korte of no ta bon pero nos no bisa ku a yega na un akuerdo. Korte a tene un seshon hunto ku tur hende ku Selimar debe, ku e kreditornan di Selimar. Tin un seshon kaminda ku a repasá e debenan ku tin i mira si e kompanianan ta duna oké pa rèk e surseansbetaling mas ainda. Si e kompanianan bisa no, mi ke mi sèn awo, Selimar a kaba kinan tambe. Pero e kompanianan a bai di akuerdo, segun mi ta komprendé kinan un relato ku Minister Ursula Arends a manda, e ta bisa ku durante e reunion via volmacht òf presente na reunion, solamente tres di e ochenta kreditornan ku ta representá 3.75% di e kreditornan a demostrá nan posishon di ta kontra pa yega na pa rèk e surseans van betaling. E grupo aki ta representá un total di 95 mil florin ku 95 i 71 florin. 95 mil 71 florin. Esei ta loke e tres kompania ki debe. E total debe di Selimar ta 6.7 miyon aproksimadamente. Ke men e 95 mil florin riba e 67 6.7 miyon ta aproksimadamente 1.4%. Un representante ku ta representá mas o ménos 0.5% di e totalidat a keda neutral riba e tema di ekstenshon. Lei ta preskribí ku si un mínimo di 25% di e kreditornan a mustra nan voto en kontra, hues mester konsiderá esaki pa anulá e sentensias van betaling. Dus esei no a sosodé. E kreditornan grandi ku ta Ecogas, Free Zone i CTC, CTC, a vota pro ekstenshon di sentensias van betaling. Ke men neori Esaki a tuma lugar dilanti di hues komisario, dus hues a traha su proces verbal, anto awor lo tuma lugar un sesion den korte kaminda ofisialmente hues probablemente, bo no sigur, pero probablemente hues lo bai rek e surseance betaling ku ta hasta seis luna of ta un aña mas, i kaminda minister Ursula Arends ta haña poko rosea pa por bin ku kambionan struktural den Selimar. Bo tin ku duna minister Arends e benefisio di duda, paso. Bo ta tin Otmar Oduber prome sinta un par di aña, no a keda kla. Despues a bin Minister Marisol Lopez Tromp den un par di luna nan a kore kuné. Wara, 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 wara. Segun mi e sociaalsvatbetaling no a kuminsá na Otmar. E ta esun ku a desgrasia. No, no, p'esei mi, pero e no a solushoná Selimar. Ah. E sociaalsvatbetaling ta pa Selimar. Ke men bou Otmar e debe a bai sky high tur su amigonan, Ralph, ken, ni ken a strika. Ah, bo tene ki, anto pal, anto mi ta kòrda e tempu Mira ki. Entre otro, Rokochong tabata bati man ora ku nan tabata pusha pa haya mas plaka den parlamento. Pusha. Pusha! Millones y millones. Propaganda riba truck y sushi. Bon, bo bai otro caminda, pero propaganda, marketing, nan niun hende no paga. Pero nan gasta millones. Anto, hinki compania den debe, ke? Anto. Mas debe. Mas debe. Ori, Minister Marisol Lopez Tromp riba raku, nan ta bai manda lugar bancarota, el a bai corte, el a pidi Sergeant van betaling. A bin tranquilidad. Tempi mep Ku e debi por a kibra onder anderen pasobra nan rabia ku Sir Jans pa betaling. Komo ne? I mep a mane sai tambe, pero ora mep a bin ku ku mep a hañ'é, dus Evelyn Wever Croes bira minister di infrastruktura, en kite tampoko. El a keda kuné i awor nan ta ekstendé atrobe bou rais. Pero ban duna Ursula Arends su benefisio di duda, pasobra bèrdat ta ku ta aña pasá den fin aña el a heredá e koki. Sinku luna bai si kaba mi amigo Ursel. Ke men ta ora pa move e yangadó. Paso den politik Ursel. Den politik Ursel kuater aña ta parse mane kuater luna. I ke gobièrnu aki mane bo sta un hilo. Bo sa ki ora ta kai i no tin nada riba bo nòmber ku bo a logra. E úniko kos ku Raiz a hera logra ta pa para Eagle LNG pero bo sa dobla. Ke men oki ta premio di dobladó so bo tin. Ke bo mester bin ku algu pa nos bisa, ey, Ursel Arends a logra esaki. Tin un record tambe. Record di? Gasolin. Gasolin. Si, tambe ta kai bou Raiz, bou di Geoffrey. Ke men, laga nos ban mira. Bo tin, bo ta nobo nobo, ke men, bo tin ku move. Mientras tanto Aruba, skucha mi bon, si bo ta buskando komo dama un surtido, regalo, na budget, ya, un day gift guide magazine di Lendy Boutique t'ei pa bo. Sí, nan tin markanan renombrá na Lendy Boutique ku entre otro un ser kerí ainda si bo ke komo regalo pa mama tambe nan tin pa bo. Nan tin Benefit Cosmetics. Pinta huña di Opie, paña íntimo di Leonisa, Lendy Boutique tin un departamento pa plus sizes tambe y regular sizes. Ke menshonan? Nan tin departamento di salud y nutricion. Pasa na Lendy Boutique un rato. E ta keda na Antraco Plaza, LG Smith Boulevard. Anto habri di djaluna pa djasabra di dies or di mainta pa shete or di anochi, anto ta non-stop. Ke men nos ta warda bo. I nos por deliver pa bo tambe. Si ta un pedido riba sinkuenta florin, nos ta bai hib'é pa bo. Kòrda riba e airconan tambe, pasobra ainda bo ta na tempu pa bo buska un regalo. Pasobra ayera tabata dia di mama, pero awe ainda bo yama nan, nan ta bin trese bo airco pa bo pa bo regalá mama. Sinku nuebe dos, bintisinku kuarenta, sinku ocho tres, nuebe nuebe kuater kuater. E regalo, ya, òf un airco Daizuki di Airtec. Ta e miho erko ku e pueblo meresé. No lubidá, nos ta warda bo na Curiestraat. Balashi tapa kòrá, e serbes nashonal ku tur hende ta gusta. No solamente lokalnan pero turistanan tambe ta puntra p'e. The local beer, Balashi. Ya bo sa. Awèl, esei mester t'ei Na kualke momento di dia pa bo saboreá, ora bo hunga dominó, ora bo ta den boto, ora bo ta piska, ya bo sa, ora bo tin happy hour, gosa un tiki di bo balashi tapa kòrá. Atco Aruba ta kòrda bo ku nan tin e santo, e kalichi mix pa yena fundeshi òf kualke tereno pa konstrukshon. Si bo mester, na bon preis. Sinku nuebe tres, diesocho trinta, un seis sinku, e number di forenses. Yama nos mesora, pasobra nos ta bin atendé ku e aksidente, dokumentá tur kos, pa asina bo keda kla ku bo seguro mas rápido pa drecha bo vehíkulo ku aksidentá. Un seis sinku ta e number di forenses. Smart System Security tin alarma i kámara di seguridat pa bo kas i bo negoshi. Nos ta bin instalá tur kos, nos tin patruya riba kaya. Yama nos awe na sinku ocho ocho, kuater dos sinku nuebe pa nos bin duna bo un quotation ariba loke ta alarma i. camera di seguridad pa bo cas y bo negoshi. Problema cu dak di cas, dak di negoshi no ta problema. A to Z Roof and Home Restorations t'ey pa bo. 741 48 dies, 741 48 dies ta e number di telefon di A to Z. Anto nos ta bin drecha dak, kita dak, pone dak, traha tur tipo di dak nos ta handle. Tuma contacto cu nos awe. Atco Heavy Equipment tin e trucknan pa lasta bo container, ekiponan pisa pa rosa tereno, pa basha edificio abou, lanta tur cos bay cune, container nos por huur bo tambe pa wara cos, tur esey nos tin pa bo na Atco Heavy Equipment. Y si bo tin carga pa manda entre Aruba, Corsou cu Boneiru, e ora no duda, pasobra Fast Delivery tin e servicio cu na mesun avion, nos no ta depende di hende. Fast Delivery tin su mesun avion pa lanta buelo, hiba bo carga pa bo, ya, pa hiba Bo karga pa bo entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru i dokumentonan tambe. Nos mes un avion nos tin. Yama nos awe pa kualke informashon na 588 06 40. Bekwin Lottery ta e loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. Ora bo mira e logo di Bekwin Lottery, einan bo mester drenta pa kumpra i garantisa bo pago si bo gana. Bekwin Lottery, e loteria Ku tur hende ta gusta usa kumpra ora ku mi ta logo kumpra nan katochi di dos, tres i kuater sifra. Atco Concrete, Santo pa basha, santo pa pleister, bloki, pavers, kos pa lanta e balor di bo propiedat, bo kura bunita ku su paversnan. Atco Concrete tine pa bo. Tambe Mi kier a bisa bo ku Ecotec tin e servisio di piki sushi, e barí pa kas, e barí pa bo negoshi, e baki sushi grandi. Tur esei Ecotec tin e servisio. Nos ta interes'é i nos tin busk'é. Hasi bon uso di e servisio di Ecotec. Awe ta djaluna, Taco Bell ta warda bo. Taco Bell ta keda na Santa Cruz. Nan tin drive-thru Restaurant, Patras di korte nan tin e restaurant, riba Sasaki drive thru e restaurant, awe ta Taco Monday. Pasa bishita Taco Bell ku su fiesta fry supreme, su chalupa, su hard taco, su soft taco i nos tin e combonan tambe ku ta warda bo na Taco Bell. I All to Car tin autonan eléktriko. Nan a bira masha popular mes pasobra nan autonan eléktriko a koi merkado pisá. Bo ta mira taksistanan ta kumpr'é. Diferente Personanan, kompanianan estatal ta kumpra e outonan di koriente ku nan tin pa bende. Nan tin brommer, scooter, tur kos di koriente. Pasobra awor aki ta den e direkshon i bo tin ku bai mirando e oumento drástiko di preis di gasolin. I Primito Pest Control ta e raton matadó, flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. 588 4000 ta e number di telefon. No lubidá. I nos ta bin wak e situashon. Cabo come hein, kakalaka, fruminga, raton, djaka, nos ta handle e. Yama Primito awe, 588 4000 y kla bo ta. Y corda riba Crown tambe cu tin pa bo e servicio di cumpra cash haya descuento di 50%. Unda mas bo por haya koki? Bo bin cu placa den bo saco? Bo placa ta conta. Bin, bo haya un cos pa shen eldo, Bo tin plaka cash? 50 florin e ta kosta. 50% di deskuento riba kompra cash na Crown. Bishita nan, nan ta warda bo. Pascal, nos ta bay kontinua ku mas informashon. Mi ke konta bo ki pasa mi wes, Piet. Ke pasa bo, herman? Mi a bay poko di den un di e biahenan, mi mester a paga, mi mester a identifiká mi mes. Mi a saka mi rijbewijs i mi a ripará ku el a kaduká. Kiko nan a pidi bo? El a caduca, mi rijbewijs. Ta pasa cu mi cedula, Ay, ay, ay. mi cedula tambe a caduca. Anto poco di mi ta ora unda mi a bay, nan di cu mi bo mester ID. No, si bo no tin ID, bo por problema. Ke men mi a den den fin di siman mi kesa of recientemente mi a bay online riba censo dot aw y mi a traha un afspraak. Anto e afspraak tabata awe mainta dies ora y binticinco. na LG Smith Boulevard. Mi, o sea, mi por pidi mi mama, paso mi mama di como casi 50 aña duna rijles, pero mi di mi mega siye pa mi wak con e ta bay tambe. Paso hopi biaha hende ta papia, pero si bo hacié bo mee, ora bo sa. Wel, ma bay, ma yega censo. Pa, pero cedula ta bo meti cu esaki, bo laga hende pensa ca cedula pa bo. Ma yega censo, don rijbewijs tambe ta bo meti cu bay bo. Ta paso, mas como bisu hende bay pishi pa bo. En ta bai. En ta bai, wel. Awe ma yega nan, dies ora i binti, ta tin tres trahadó, un meneer ku dos jufrou, masha poko hende tin, ma topa Jonathan, ruman di Joanne Arends, Yurolanda, mi tin ku su yu china china asina aki, a bai saka paspoort. Anto m'a drenti den, m'a yega serka e frou, e di, Bo bin ku bo papel di dòkter? I mi di, Hesus, si. I mi ta kòrda tempu mi mama, bo mester buska papel di ocho florin. Bo tin bai na postkantoor, Awel, bo ma stampia, mi no a busk'é, m'a bai lèpia. na dòkter, laga nan kontrolá bo, saminá bo, Awel. chèk bo prostat, anto si bo ta bon. Mi no ta nada di prostat, mi manda rijbewijs. No, no brua nada aki. Awel, m'a sali, m'a bai, m'a bai na postkantoor, mi di ku e frou, bo m'a pèrdè mi bùrt, e di no, bai bin. M'a bai postkantoor, Bo tin bai dòkter spera, bo tin dos hende mi dilanti, el a bai hopi lihé na postkantoor pa mi bai kumpra un papel di ocho florin. Esei ta un koko gobièrnu mester skrap. Gobièrnu, si bo ke mi ocho florin, laga senso mi kobr'é no. Bo ta pone mi bai te postkantoor pa mi haña un papel ku ta un fotokopí, anto mal fotokopí, anto ku un un leyes, un stampia di ocho florin. Laga senso kobr'é no. Bo sta hasi boso bida imposibel. Pero man, si bo bai senso, ta mes koba tin, bo ta bai dòkter bai yen'é. No ta nada, pero no nos ta stòp un ko. Bo debe puntra promé si e ke duna e servisi, si Sharin Luides ke duna e servisi tambe. Awel, Debe puntra. pero si e ko ta kosta 70 florin, e rijbewijs kosta hoor, by the way. A kobra mi 78 no, mi ta wòri. Tur pag'é tòg. Pero awor mi, by the way, e servisio na pòst tambe bai hopi bon, lihé. Sinku minüt mi ta kere mas dura no mas. Ma mi papel di ocho florin, m'a sali, m'a bai na mi dòkter di kas, dòkter Angela. A bai na mi amigo Olly. I mi a heba mi papel, tin un papel yená ku si mi ta siego, si mi ta, si mi pia ta bon, komo dies pregunta. E muchu muhé di ku mi, esei bo tin ku yena nan, ruman. Nee, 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 nee. Firm'é. E di ku mi, e dòkter a oumentá su preis, Patrick. Mi di, kuantu e ta anto? E di, e tabata sinkuenta, el a bira 75 florin. Mi di, Hesus, 75 florin? E si. Mi di pero barato di juffrouw. Ami ta pashent di dokter Angela. Dus e ta cobra caba pa ta mi dokter. E di no esaki ta apart. Mi di ah pues si mi ta magina mi mi bay na cualkier dokter mi di cu paga mi bay na mi meun dokter di cas. No, stencil florin. Bon toh. Mi por bay guera toch. Mi duna stencil florin. Bon 150 mi paga mi casa tan. Anto. E di por tin un problema mas, Dòkter Angela no ta tuma karchi. Nos ora mi mester a sali bai e chines, e supermerkado na Ponton einan. Warun, eifo tin un ATM di RBC, ami ta kliente Aruba Bank. Mi a lanta 150 florin i RBC a kobra mi 450. Pa mi lanta 150 florin na su ATM. Ke men, mi ta konta bo kuantu mi rijbewijs sali mi no. Sali mi 75 florin di dokter, e 8 florin di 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 postkantoor i 4,50 den proseso tambe RBC a dal mi un kara bou. Nan bo tin 50 dòler kaba, 150. Awel ruman, e juffrouw di mi wara un rato, el a bai paden seka mi amigo Olly bin bek e konfirma. Olly wak mi me, ke men mi por ta siego siego riba kaya pero mi tin mi papel di dokter. E papel di dokter mi a ranka bai bek na senso i e mucha muher wak mi kuma bin trempan, dus el a Mi a sinti nan un minuut, mi turno bolbe yega, mi a bin ku mi papel. E di ku mi e rijbewijs a kosta 70 florin, Speed. Ami ta kòrda ta binti florin un tempu, tòg? 70 eldu pa e rijbewijs nobo, pero e ta mustra mi un rijbewijs drechi si, Speed. Awor mi a bai buska, awor dor ku tur dos, tur dos di mi a bai. Dus mi a haña awe. Mi rijbewijs y no, tur dos sin Betico ruman, ta un compania. Betico dilanti, Betico patras, pero 70 florin y Speed e mucho muhe y e meneer tambe na trata mi masha bon na censo, vap vap! Nan a saca potret eynan me y bo ta hañe despues dos tres minuut, bo a sali tutu. Bo ta hañe mesora bek bo bay cune, pero awo esaki ta e negoshi no. Mi amigo Dòkter Angel a gana mas plaka den tur e proseso, pasobra e rijbewijs ta 70 florin. Papel di, di, di dòkter ta 8 florin. I e dòkter ta kobra mi 75 florin sin mira mi, e kere cash. Ruman, bo tin ku pone un ATM na bo, na bo konsultorio si, Olly. Pasobra e kuent di cash ki ta kuminda pa problema. Pasobra òf Bo no tin. Olha sa ku bo ta gezond, bo ta wak bo tur dia na televishon. E ta wak mi, pero el a bai ku mi 75 elo awe, mi no ta muchu di akuerdo ku e koe, pero ya, mi no ta bai guera ku mi dòkter pasobra mañana mi bira malu, si ka dje mi mi tin ku bai. Pero e, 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 mi ta haña komo, komo, komo pashènt bo no mester paga si. Pero m'a pag'é kaba, ruman. M'a aportá na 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 duzi duzi. Paso Diego bai check bo prostat. E bin manda un Ruman, dedo. pa rijbewijs bo ta check prostat. E bin manda un dedo, manda dos dedo. E ta bai bisa mi, oh, mi ta bai nunca si kabo, lubida ora. Mane ma, ah, bo, hoy ta Colombia lo mi bai. Paso e ta bisa mi, Patrick, bolta pa nos check un second opinion kinan. Paso. Pero esei ta posibel, bo ta bai saca bo rijbewijs ruman, nan a bisa mi tin un otro dokter ta cobra 65 y nan a kere cu e tabatin record, loke Ollie kibra record. Boso normal segun na censo ta 50 florin. Segun censo, no, pero censo ta pone prijs di boso rijbewijs cu su Pero dedo. nan tin No riba. experiencia pasobra e hendenan cu ta bin busca rijbewijs ta conta e trahadornan. Bo mira, e di cu mi, mi di pero con e koki ta bai boso e pagamento di un doktersverklaring, miho censo me cobre. Pasobra e dokter no ta mira bo toch. Ta gewoon duna e dokter placa. E ta un formalidad. Formalidad. Anto e di cu mi, ta bin hende cu rolstoel, Speed. Ta bin hende den rolstoel sin pia a haña, a haña kaart di dokter pa nan busca nan rijbewijs. Ke men ta bon bende ki mira e koki bon, ma pasa dor di dje awe mi ke dis conta bo mi experiencia. Na final e ta ta hopi bon. Mi ke, mi bo bisa Sharin Luidens, paso mi sa pakiko el a rabia cu mi, espe eleccion el a blokea nos, ke men Mi por bis'é, por semper e ta rabia ku nos. Mi sa kiko pas'é ku. Nos a warda dia hasi aña tro. Dia hasi aña nos a manda un flor, un bolo p'e wasi ta. Rainbow cake. P'e wasi ta fria, pero tampoco mi no mester Sharin pa mi duna noticia, no? I Sharin no mester di mi tampoco, pa e ta director di censo, pero en todo caso Ke ta rabia mes, e trahadónan a duna un bon servisio, e ta bai vap vap, esaki ta esun na LG Smith Boulevard ex RBC. Einan mes, eh. Hopi bia a bai nan, brother, semper nan a traha nechi. I e hendenan ke e e ambtenarnan ta welcoming, pasobra nan ke yuda bo. Nan yega muchu mester bo tin bo papel di dòp, Jesus, sey juffrouw, e di bo mester dje. Ne pero bon bo saca papel, di no bo mester papel. So rima core bay, Y pa dies saque aña bin. pa dies aña? Y Paso segun mi tempo ya ta cinco aña, pero segun mi na na reken na dies Laga aña. laga nos a wak di viaje ruman. Sea que tengo portemonee de Portemonee. E ta nuebe di mei binti binti dos pa nuebe di mei binti binti shete. Cinco aña ruman. Ay, sete bo cedula. Awor rei bo eso. En ta meskos? No, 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 no. Ata bo tin placa nan, fian 25 el no. No plaka hende ta. Ah, plaka hende. Mi tambe ta hende. Mi mama semper ora bo sey, mami, mami bo cartera tin plaka. No, ta plaka hende. Mi ta banco mami tanto, ta bo ta wanta plaka di hende bo cartera. Esaki ta mi cinco aña, bini dos o bini shete. Cinco aña. Dikon nan ta dabo dies? No, ruman, bo ta loko. Gobierno mester plaka, dus i dus. Bo amiga ta, amo. Ma e tela traha un debe riba mi setenta florin pa paga awe na censo kaba. Mi tin un bista aki, mi ta kana ku dos cedula aki. Cinco aña. Cinco aña, well, cinco aña ta. En ta dies, ruman. No, yo que saki. Que men. Ate Sharin a unblock mi, ruman. Unblock, okay, okay. Vamos un aplauso pe, por favor. Vamos pon un aplauso pa mi amiga. El a unblock mi. Di kumi, mi lo keda wara mi bolo. Rainbow ta great. Ah. Eh! Dushi! Ta back, ta back, ta back, ta back. Un rato ta rabia cu nos. Sharin, bo no tuma nada na curason, pasobra aki nan ta, anos ta mester cu gobierno, nos ta puro show, no worry cu nos. Bo servicio ta tremendo e. Mi sa con yama juffrouw, dos juffrouw cu un meneer, meneer pelon asina aki, na LG Smith Boulevard. Vap, vap! Awor mi tin cédula y rijbewijs, no bis no bis, pa cinco aña, bo no tin problema cu mi ma. No bay blokea mi si, pasobra mi ta bay molestia bo, pero pa cinco aña mi ta bay bisa cu bo mami ta spera. Ultimo bia, si nan horte bo cédula si. Si nan horte si, pero ruman, e koki ta koy cuida, setenta florin. E mucho moe di cu mi, si bo perde bo cédula, bo ta paga shen florin. No, no, e di dos ta bira mas caro. Si bo perde, ama bay cu di mi, si ma lag'e den auto, mi por hañ'e, di mi si bo perde bo ta paga mas, pero ma bay ma hañ'e esun caduca, y bo sa, wak, bo ta haña bo cedula y bo reb, y e ta. Nan a cabo yin buraco ey. El a manda mi dos buraco, ke men awor dor cu mi tin cedula y rijbewijs, Sharin a pone cuater buraco, ke men nan di Polin tin shete buraco, mi ta, mi ta halverwege caba cu cuater buraco aki. Bay sega Rolin Angela ta pone resto pa bo. Rolin lo tin mi pa mata web. Rolin! 28 di juni 2021 ta un dia despues eleccion ta ultimo biaha cu mi haya un app di Sharin. Sharin, no, Sharin, kòrda bon, nos ta bo amigonan promé. Tin dos hende riba su portret aki. Promé ku promé ku bo bai censo no, nos kòrda bo, bo ta tira klòp na KPA ainda. Korekto. Yega yega pa fo'i Café de Cellers aki, buta wèk, pone drama. Ta ke pasa aki? Pero entretanto nos nos ta live einan na accidente, na unda esaki ta Eliseth? Bucanir Restaurant, na altura di Bucanir na San Miguel. San Miguel. Desgracia basta bon, ate aki. Nos tin audio? Pa locual ta e Celica parti dilanti basta daño material actualmente laga atras den e accidente cu a tuma lugar un djes di sinku minuut pasa. Afortunadamente si ningun hende a resulta gravemente herida. Ta mustra si cu e ta keda na un daño material basta considerabel manera boso por wak riba e imagennan di binticuatro ora dot com. Nos ta na Gasparito net algun meter mas leu for di e T-splitsing di Gasparito. Usuario di binticuatro ora dot com como tambe esnan di Enfoke cu ta bezig ta tune in e transmision aki. Un rato pasa nos a haña informacion cu tin un accidente a tuma lugar net algun meter mas leu for di e Gasparito restaurant na e T-splitsing manera boso por wak riba imagennan. Un Celica a dal den un otro auto, un Toyota. Mustra Toyota Prado. E Toyota Prado cu basta sla parti dilanti di e vehiculo tambe di e Celica completamente kibra. Actualmente polis ta tumando informacion di e partidonan envolvi. Un di e chauffeurnan actualmente den ambulans tambe pa locual ta e sla cu el a haya debi na impacto. Actualmente ambulans ta tratando cu e persona na e sitio te con leu. E trafico actualmente cera ambos banda di caminda debi na e accidente aki manera por wak basta Aseta riba caminda di e Celica mirando impacto polis mester a cera e caminda pa locual ta e situacion actualmente ta keda te na con leu na un accidente cu basta daño material y persona levemente herida. Esaki ta Marco Espinosa di Cangahuala for di San Miguel na altura di Bucani Restaurant tin un accidente manera bo por miri. Marco spanta nos, pasobra awoki nos ta tur un susto di noticiero aki. Ora nos coleganan reportero manda live, anto nan ta papia poco poco mane Marco ta papia, ta papiando, nos ta da un susto. Pasobra djabièrnè ultimo ta tin un ta papia poco poco, ora nos a kere loke el a flush wc den nos orea. Ki men. Ta da un susto ki ora Marco ta flush wc. Nan cort'é pa caba pa nos evita un evita un berguensa nacional aki atrobe. Atrobe. E kon aki ta nada planeá no. E kon aki ta bin. Ta live, ta un accidente un lugar, nos no por a prepara pa un accidente. Ke men sa e pasa awo y nos ke na bo imagen unda ku bo ta bo mira kiko ta pasando riba Aruba entre diesdos or di merdia ku dos or di atardi ora ku Aruba, Boneiru, Kòrsou y Sint Maarten ta mirando Enfoke live akinan pa asina nan sa kiko ta pasando riba nos isla. Y nos ta riba tambe Radio Boguia 88.9 FM na Aruba, na radio. Y nos ta tambe riba YouTube di binticuatro ora punto com y Facebook page di binticuatro ora punto com. No lubida. Pero mientras tanto, mi kier a bisa bo cu ainda bo ta na tempo bo busca mama su regalo na Footfit y Birkenstock. Sandalia, slof, sapato bunita. Bishita Birkenstock Store na LG Smith Boulevard, schuin tegenover di Citgo Boulevard. Eynan nan ta situa. Y si bo kier tambe cuido di bo Bo kurpa, den e kaso aki manera bo huñanan di man, di pia, masashi etc. Wèl e ora ei Backstage Salon ta warda ariba bo. La Moderna ta e pakus di e pueblo. Tene aki, si bo ke paña bon, paña bunita, paña di kalidat, importante, paña di kalidat. La Moderna tene pa bo. Bishita La Moderna, e pakus di e pueblo di Aruba. Kaminda henter famia ta drenta i sali bon bistí ku pañanan di La Moderna. Bo sa kon bunita bo por a mira tur e muchanan bistí ku nan flus bunita, ku nan dashi, etcetera. Ta pasobra ku nan a hay'é ku nan sapato nèchi pa mucha na La Moderna. Kaminda mucha Grandi chikitu ta drenta i sali bon bistí ku pañanan pa tur momento. Do It Center, Bo mester material pa hasi trabou di karpinté, palo, biga, plywood. Tur esaki nos tin pa bo na Do It Center. Tambe tur material pa instalashon di koriente. Si bo ke kore kabel, waya, box, fuse, tur kos, awel Pasa na Do It Center, nos tine pa bo. Nos ta keda na Sabaneta, na Kamakuri y Super Do It Center na Shaba, cu tin un supermercado cu bo no por keda sin bishita. Dicon? Pasobra nan tin e miho prijs di comestibles na Aruba. Bay cheke anto bo ta bo mes ta confirma esey. Bo mester truck pa mudamento, servicio di forklifter, Takelwagen 593 41 25 ku ta e number di Lucho Towing. E laboratorio familiar tambe ta warda ariba bo pa asina test bo sanger pa bo check bo kolesterol, nivel di kolesterol, triglicerides, test di suku, preveni diabetes, antigeno prostatiko pa check kontrola si tur kos ta bon. Tambe tèstnan di sushi pa prevení malesanan di tripa, kanser na tripa. Tur esaki ta parti di e servisio ku Laboratorio Familiar ta duna e pueblo di Aruba. I tambe Wine and Dine, su restaurantnan. Aruba ta gusta bishita e restaurantnan di Wine and Dine. Dikon? Pasobra nan tin restaurant na Mumba. Bo por bin mainta kaba bin desayuná na Mumba, no? Bo por bai tambe na Hadicurari, bo desayuno, bo por lunch einan, bo por pasa ratu nechi einan te anochi. Tambe bo por bai aki na Ke Pasa, Café de Plaza. Tur e lugánan aki bo por bishitá. Salt and Pepper, dushi lugá pa bishitá. Nos ta warda bo, asina ta, bishitá nos. Nos ta ei pa sirbi e pueblo di Aruba. E-post ta sigui duna e servisio di shop online. Mi kier a bisa bo ku si bo ke shop online, hasi uso di e-post. Pasobra unda ku bo ta na Aruba, bo por shop online. I unda ku bo ta na Aruba, e-post ta bin deliver, trese bo kosnan pa bo. P'esei mes e-post ta warda ariba bo pa duna bo e servisio. I si bo ke mas informashon riba e-post su servisio, 592 60 80, 592 60 80. Abo ta kla pa disfrutá di un dushi fakansi? Awèl, bo mester un sèn pa prepará bo fakansi? Island Finance ta warda bo. Island Finance bin serka nos. Apliká tambe online awe pa bo haya un sèn fia, un loan, pa asina prepará bo fakansi dushi asina aki unda ku bo bai. Unda ku bo ke bai, bo ta prepar'é for djawor i ki kaba. Esei ta ku Island Finance ku t'ei pa bo. Wind Creek Crystal i Seaport Casino Wind Creek Crystal i Seaport Casino, e casino ku lokalnan ta gusta bishitá. Jackpot, no solamente jackpot, pero tambe weganan di mesa nan t'ei pa bo. Meskos Aruba, mi kier a bisa bo ku kampion tin mulato i yellowfin tuna na mochi, fresco fresco, bo por hasa awo moli, yega hasa poko salo, shh, hasa kos. Kla bo ta. Esei ta ku Kampion Self Service su mulato i su yellowfin tuna kòrtá na mochi, bai buska di bo, anto e siboyo pika, e banana, tur ta warda ariba bo. Nos ta bai kontinuá paso, shownan, tin instansianan ku mester paga bon tino ora ku nan ta pone hendenan traha na, laga mi busa bo kua lugá e ta presis pasobra. E laga mi bisa bo precies cua lugar e ta. Manera e durante un control algun dia pasa e Neurologische Centrum ya a bin topa un señora venezolano trahando ilegal. E tabata haci limpi tambe na hospital. Ok? A hañ'é ku badge komo empleado di hospital, Patrick. Anto esei hospital mester paga tino. Olo. Ke tipo di konan aki pa nan no haya nan mes den e problemanan aki. Ora bo sta hire hendenan pa hasi sierto trabounan. Kontratista probablemente. Kontratista, etcetera. Bo mester zorg pa e hendenan aki tambe tin nan kosa na ordo pasobra bo ta haya warda su kosta. E tin hopi tempu ilegal na Aruba. Y e ta haci trabou di limpieza na hospital. Correcto. Badge di hospital. Neurolo cu badge di hospital. Ke men pe por pasa drenta aki aya. E coy ta peligroso y nan mester wak e coy bon. Pasobra manera wak a pasa awo, bo ta hinca imagennan di hospital den un forma negativo. Ta bon pa nan check e coy pa evita e tipo di problemanan aki cu hospital. Mester un compania. Mester evitá ku nan ta pone hendenan sin dokumento na pia di trabou. E ta tin asta badge di hospital i aparentemente tin hopi tempu ilegal na Aruba. Ta mester di informashon ku nos a haya i ku ta bon pa nan tira bista ariba djele. I nan na hospital mi a mira den fin di siman tin un app ta koriendo ku un oferta ku trahadornan ta hañando pa retiro boluntario. Manera un tipo di vutregeling pa hospital y cu dima papia cu Gina Maduro e ta preocupa paso den of e bisa mi cu trahadornan di hospital ta preocupa pasobra nan ta teme cu si no bin suficiente hende cu ofrece nan mes pa bay voluntariamente cu lo bin un ronda obligatorio cu bo tin cu bay pero e deal ta cu si bo tuma e awo segun mi bo ta un bon com pero bia bo mester tin trabou unda bo por bay pasobra si si nan nabe Tanto bai bo haña un bon koper, si bo baña ta bai otro kaminda, te nan pa keda. Mi ta kòrda ken a manda mi, un hende a manda mi, pero segun mi bo ta haña ku di sign up, sign. Sign-off bonus. Ke men aparte di tur kos, mi por daña 5000 florin of 10,000 florin cash. Si bo tum'é promé ku tal fecha, segun mi bo si tum'é awor. Segun mi ta promé ku yüni of despues di yüli bo ta haña 5000, bo ta haña ménos, si bo firma awor bo ta haña mas. Pero tin hende ku ta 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 preokupá ku esei i mi a haña un par di hende ku a bisa mi i esaki mi ke ekspres'é pa hospital. Hospital pidi permiso pa vários trahadó djafó, por ehèmpel di Filipina, di Hulanda. No, pasobra bo haya. No, pasobra bo haya. Pero awor ku mester baha kantidat di trahadó, lo ta bon pa laga e vergunningplichtigenan bai promé ku bo bai yega na Rubiano. Esei mi ke men. Bo bai wanta un hulandes ku ta bin Aruba pa tra pa traha komo nurse, laga e keda, anto kita un Rubiano for trabou. Pasobra esun bai Hulanda, e chèns ke ta haña trabou na Hulanda ta hopi mas grandi Ku e nurse studiá na Aruba tin un chèns pa haña trabou otro kaminda pasobra e me un storia mi ta kere ku tin hospital tardi òf trempan sea nan ta bai merge òf nò ta bai ta e me un storia ku ta bai tin na IMSAN pasobra ta azv ta paga pa ful e fiesta ei na IMSAN i na hospital i ken ta azv? Nos pueblo. No por ta asina ku IMSAN tin un deal hospital tin un deal ke men kasi sigur e me un kòrtamentu di gastu ku ta bai bini hospital tardi òf trempan ta yega na si IMSAN si e no yega kaba. Anto e si bo kita rubiando na fe trabou unda nan ta bai a trabou? Ke men un mensahe na hospital promé ku yega na nan sera deal i laga rubiando nan bai lo ta bon pa chèk esun nan nan permiso ta kabando nan kontrakt ta kabando laga nan bai nan pais promé. Pasobra nos no por soluciona problema di otro pais anto forma traha un buraco pa nos men rubianonan kinan. Esey ta un conseho cu of un idea cu mi ke planta kinan ariba. Mi ta spera cu gerencia di hospital por sigui esaki di cerca. Y papiando di hospital e noticia relaciona cu e problema cu a presenta cu e director financiero ta keda ta keda cayente. Sí, pero e Shailene ke men, no. E ke men bai seka Raad van Toezicht. Ba nos wak, bo tin Shailene, laga nos wak, pasobra Shailene yega i nos a bai busk'é, nos a bai ward'é. Pasobra nos ta e ontvangstcomité pa ora Shailene bia, pero aparentemente e no a keda mucho contento ku e e e recepcion di Brian Cohen. Pobre mucha homber bai warda bo, tin un ora den solo. Warda bo, bo kasá me keda den ergo sintá warda bo. Nos a keda den solo Shailili pa warda bo sali pa nos hasi bo dos pregunta. Bo kabei tur teñá, tiñá ku bo kadena ta kolga na bo garganta. Ba sali ban'é bosa. Mi mi ta spera ku ta mal beis bo tin i ku no ta arogante bo ta, pasobra Shailini. Nos a bai keda riba bo. Huuhuhu. Abo kusa koki. I nos tin maroseo ku bo Shailini, kere mi, kere mi. Nos a tei promé ku bo bira parlamentario i nos lo mira bo bai djis tambe. Ke men, chill! Laat nos ban wak. Chel bobel. Chel bobel Shalili. Ban wak kiko el a bisa hoor. Sa señora ta habri. Nos ta kòrda ora di Frederik Nuboer. Señora ta ta hopi pro pa su retiro di Algemene Rekenkamer. Ki señora su opiná awoki riba e miembro di Raad van Toezicht, esta señor Gregory Cruzé, ku nan e burachi, ku raudo burachi detené? Señora ta basa mesun kos ku señora a hasi ku señor Nuboer? Ki un diferencia bon pa boso comprende entre e situacion cu Nieuwboer y e persona en cuestion akinan? Pa loke ta trata ARA, ta un Hoge College van Staat cu ta resorta bou di Parlamento. Nos como parlamentarionan ta propone na gobierno e nombernan di kennan ta keda nombra. Den caso di e hospital e ta un stichting cu su directiva, cu su Raad van Toezicht, ta keda na nan pa haci nan trabou. Ami a haci mi trabou ora ta ta rekeri di esaki y den esaki mi ta sinti mi yama. Si bo ta duna mi opinion mi ta kere. Ta bon bo acerca Raad van Toezicht di hospital. Feliz Señora ta señora esaki ta bon e ora señora? Ate, Bisa mi pabien. Pabien, yu asi ya. Bisa dat moederdag no. Duna mami sunchi. Pero tene aki, tene aki. Escucha mi, eh, cu e mapa otrobe? Shailini. Nos no sa ni su nomber, asina popular e ta. Shailini, yu di Ramon. So Ramon ta parti collect. Sí. E ta, e ta pasa, parti no, parti, pasa collect den misa. No mesa. Pasa collect no, of? Pasa collect, sí. Si bo ta bisa? E ta Ta placa bo tin haña? Awel, pasa collect. Ok. E ta cana ke koop, so, No, mi sa kico ta pasa collect, pero pasa ta zona mane bo ta bay duna hende algo. Pero ta tuma bo ta tuma. Shetor y Ayer tambe. Ramon ta tei? Misa, e ta, e ta, mi sa bo ta pasa collect. Pa colmo ta net e rey cu ami ta pasa. Y bo dune un extra? Si, mi a pushi un como. Ora mi a pone en zona ke men, pa bo sa cu, un ta kende mi a kende sin pone, mi a pone un coco cu no ta zona. Ah, ok. Un correimo. Un correimo, un cos sera. Desiree Coronel ta bisa un cos sera. Pero, biniendo bek ariba. komader. Shailili. Shailini. Bo bisiña ta, sweet? Sí. Kamai toch? Sí, sí. Awor ki ta busca un barí pa su kas. Tur dia mi ta nami di ku pasa mi wak, pero te ainda keda un dum chikitu ku ta keda yando den. Selimar kita su barí, sen paga aparentemente. Paga. Pero awor ki el a hacer un sèn awor ki den e biahe aki, por ta. Treshen dòler pa dia, Shailini. Bo bai, bo bai komo un siman ke men. Si awor e plaka no ta yega bo paga Selimar, ta ki ora bo ta pag'é? I Ursa ka bin haña surseance van betaling, pero eigenlijk e surseance van betaling ta pa hende manera bo paga e debe ku Selimar. Pasobra si abo komo parlamentario ku bo djes i piko mil florin, mester kuantu bo sta gana bruto? Pasobra segun kon e Andy di ta ocho mil ta haña su man. 8300 hende ta kere ku nos ta gana hopi plaka. Ta hopi plaka. Esei tabata su ekspreshon. Pa Andy no ta yega, klaro. Pasobra si bo tin djesdos kas pa hiba 8300 florin, e plaka no ta yega nunka, pero. Poko hòmber por gaba den parlamento, den reunion públiko ku e tin Shete yu ku tres muhé pareu. No trae otro no, pareu. Ke men ta un guy, man of the hour e homber ta. Bon ehempel pa comunidad. Pero e Shailili, e guy a bisa un cos señora, ba sali hopi arogante. Mi spera bo wak e comment nan Pero mi tambe. ke bo bay check e guy tambe, o mes ko bo ta cos, tin un bo bisa cu abo bay bunda Raad van Toezicht no, pero esun di Paris awor. Esun di Paris awor na Aruba Huis. Tin un onderzoek di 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 alge raad Centrale Accountantsdienst. Esei si ta kai bou di parlamento toch? Ki bo tin pensa e hasi nan Shalini? Nada. Pasobra esun di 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 como a bisa di Algemeen Rekenkamer en ta kai bou bo tampoco. Pasobra si e ta kai bou bo bo mes mester a kita Nuyboer for trabou. Ba manda un carta pa minister president. Awel awor bo por manda un karta pa Dangui Oduber puntra Dangui kiko bo ta bay hasi ku bo ku bo kron ku bo ku bo ku e direktor ku abo a nombra. Puntr'é òf bo ta bisa mi puntra Raad van Toezicht. Awel Marco van der Burg un meneer di Nagico aparentemente ta bay traha na Nagico awor. E ta president di Raad van Toezicht. Arlene Alice Schiphol ta kasá di mi amigo Alice di Papiamento Restaurant, masha mi bon amigo esei ta. Arlene ta abogado. Arlene ta konsehero di Dangio di Ber. Awo, kiko boso dos ta bai hasi? Pasobra boso so keda den bord. Un bord di shete miembro di hospital tuena bai. Ma tene, ma bai yama Gino Gulu puntr'é, Gino Gulu bisa mi, no, ma bai for hospital masha tempo kaba. Mi ta den djema. Tuena bai. Ta tin señora di Monumentenzorg tambe bai for hospital. Ke men e dosnan ke keda y tur dos ta haci trabao pa ministerio di Dangio di Ber. Ke men ta gobierno ta maneha hospital. Un tin hende chafo. Y awor ta bisa no bai puntra Raad van Toezicht. Puntra ken? Ta boso mes ta Raad van Toezicht. Awor pa colmo nan bisa nos cu e casa of pareha di Greg Kroeze ta traha pa Dangio di Ber den ministerio. Ke men ta mande no me no me y y awor y mawak bo mester por me si binticuater ora pone algo Jesus mundo a caba nan ta rabia cu nos mi amigo Tito Laclé pone mainta awor bo sa rabia cu Tito tambe ke men Tito no mag publica nada ke ko bay den doofpot abo ta kere ta binticuater ora manda Tito pone un ta un ta porta pasobra ta anos ta haya culpa di tur cos imagina bo ayer anochi mi ta mira ora bo E ta bon pa nos kompartí esaki ku bo oyente. Si bosnan ta kere ku Speed ku Patrick ku Mark Benson ta mira delaster un notisia ku ta bai riba bintikuater ora, bos ta kiboká. Pasobra nos tambe tin bida tòg, tin un redakshon, tin yen hende ta traha, tin komo trinta hende ta traha aki den. Ku nos sa tur kos? No, ayer anochi nan ta tene un señor. A resultá ku e señor den den su zundramentu ku polis el a bisa nan ku e ta traha na amigu. Ami conoce señor ei. Mi no sa ken e ta. Ami no conoce tur miembro di prensa, no. Pero bon, tin hopi hende di prensa nobo. Ami ta di e bieunan. Awo, el a bisa di ami, awo, nos amigo di, ta con e guy cu tuma amigo over ei? Ishwar Daryanani a rabia. E ke men ku Brian a forsa e señora pa bisa ke ta traha na amigo. Ishwar, ta bo trahadó a bisa ke ta traha na amigo. Awor, mira kon el a defendé su mes. E di, No, ta un bia pa siman e ta skibi algu pa amigo. Ruman, ruman, e ta traha pa bo. Bo ta komo ke ta traha un bia pa siman òf ta traha tur dia? Ta bo hendenan. Bo laga bo hendenan kai pasobra nan a detené. En tin problema, ruman. Bo tin ku tuma bo ko. No bin bent'é riba nos. Bo ke bai den media, esaki ta bin ku Neishwar. Esaki ta bin ku dolor di kabes nan di tin un koran ku bo ke bisa. I bo a tuma un koran di prestigio, manera amigo di sesenta aña. I mi ta spera bo ta mira para ki bo ta hasiendo ku e koran. Bai un koran di komo dieseis pagina, el a bai na ocho pagina awor. Ke meu, bo ta kobra meu un plaka pa luna, pero el a bira menos. I e otro kuenta bai digital, tradó, rabia. Awo no rabia ku nos amigu. Taba bin drenta den nos liga i nan bisa bo e no ta mustra muchu bon pa bo pero succes pero no rabia ku nos pasobra anos no sa ken nan ta detene. Polis no ta puntra hende nan nomber prome ku detene nan ta yama binticuatro ora bis'e ta live nos a ta awo resulta señor bisa nan amigu i bo sa te awe mi sa keba señor. Señor a yega na set ku Oranjestad aparentemente maltrata na sanger. E trahadónan yama polis ku ambulans. Ora nan yega el a bai kaba na top'é banda di kas di Ronchi ni segun mi Adrian Laclay bai abou i nan. Nan a bai papia kuné pa yud'é pasobra el a buska ambulans. Loke a señora bira agresivo e te ke bringa ku e polis femenino e ke bringa ku tur hende. Na final el a bai den ambulans. Mi so spera ku tur kos bai bon p'e tambe pasobra te awor nos no sa kiko a pasa. Pero nos koleganan di prensa no tin un bon weekend pasobra den fin di siman tambe mi a ripará ku nan a detené un un otro eks kolega di nos. Señora Miriam y mi no? Coleman. Miriam Coleman. Mi ta ta corre ta traha na na Solo di Pueblo. Así mi ta corre ta traha cu Mikey Mann como fotografo of algo den Bini na Solo pa me, pero door cu Nan ta pague. Edmond a mane hunga cu hendenan aki, pa gana ki Nan a bai lag'é. Nan a bai lag'é, despues el a hay un trabou cerca Mikey Mann como fotograaf e tempo ey. Anyhow, gobierno a sigui despues, anyhow, el a sigui traha, tin famianan cu ta special, etcetera, ta yuda nan. Awor ta bende katochi. Awor la yama bisa ku nan a atrak'é. Lo ke un kolega mi a bisa yebenta abou. Nan a bai investig'é, aparentemente despues resultá ku unda tin atrako. Ke men el a dal un outo atrako. El a manera atraká su mes. I ora nan a detené atrobe, ah binticuatro. Shon, kon bo ke pa nos por hole ken nan ta bai detené? Ruman, dia nan detené Speed mes nos a bai live. Nos a pasa di biaha. Ku ta doño di binticuatro ora. Bo ta awo nos tin tapa pa ñu hende ruman. Nan a detené, el a duna su ko i despues el a atmití na polis ku el a gaña, nan no a atrak'é i el a permití ku di paga e doño e plaka bèk. Aparentemente el a el a tira un karate riba e plaka di katochi. El mei a hòrta su mei, anto bai yama polis bisa ku ta un atrako. Ke men mester kon nan ta katalogá esei den terminologia penal, valse aangifte òf kiko, pero no ta algu ku bo ta bai será forever. Nan a yam'é aden, el a atmití i mi ta kere e proseso kontra dje ta kontinuá awo i despues e por a bai kas i mi ta lamentá mashá loke pasa Miriam i mi ta kere ke tin un problema finansiero obviamente. Miriam bo tin ku regl'é, pero asina ki e no ta bai bon. Bo por regl'é dor di bisa. Bo tin gaña ku nan atraká bo, bo ta ña bo den problema. Sin mester. Pero ban spera ku bo sali fe dje, anos a keda stima bo mes hopi. Pasobra nos sa ku tur hende ta pasa den baina. Problema no ta pasa den problema, problema ta sa, e reto ta sali fe dje i sali kar na laira, hasi bo konechi, paga e hende nan plaka bek i buska un trabou i sigui padilanti sin ku. Bo mester haña bo den e tipo di problemanan aki ku ta problemanan innesesario. Romano, sin sinku minuut mas, ki bamo tin? Pasobra si kaba na ora, pasobra si no ta rapi ku nos na Boneiru ya. No, mi tei, mi tei, mi tei. Mi ta bezig kinan, mi brother, mi brother kinan, piskadó kinan. Nos ke bisa tambe ku de facto, pa loke ta trata e parti aki di e caso di Puncho Castro. Djabièrnè nos a bai un rato riba dje, Maritza a comparti algun prome informacion for di corte cu nos. Pero awe den Trempan bo por mira un reportahe amplio riba e caso mes. Y bo sa kico ta importante? Y mi ke trece esaki padilanti. Anos a bisa poko di den un artíkulo ku a sali solamente riba Trempan i un pida chikitu riba bintikuater ora. Ku e kaso aki di Puncho Castro, polis a investig'é for di 2010 i 20diesun kaba i e tabata kla. Nos a asta pone ku ta e fiskal Jaap Zondervan no ta kier detené. E mea un chubatu kiko awe ta sospechoso. Anto Fiscal Wilderman a bai den corte y e ta bisa cu ya, mi ta pidi despensa na famia pasobra nos a haci un zaak malo. Recherche a traha slordig. Cuanto rato aki? Recherche ta bisa cu Ministerio Publico a faya. Ministerio Publico ta bisa no, sorry famia, polis a traha malo. Pero e famia keda atras sin closure. Mira kon hustisia ta faya. Sin ku ami ke para meimei sea ta recherche of officier laga nan bai bringa ku otro ami ta tei. Mi sa. Pero boso dos huntu hustisia a faya famia Castro. Un señora ku dos yu a keda tras sin sa kiko a pasa ku nan kasá i of nan tata. E koin ta bon. I despues djesun aña un ta bin tira kulpa riba otro den korte, no, sorry. Sorry! Un di un kabes ta bai lora den koki of ta gewoon zomaar nos ku tuma un sorry. Pasobra laga si ta abo pueblo mester faya hustisia. Nan ta sera abo. Pasobra nan por faya. Anos ta faya, nan ta ei pa korigí nos. Anto ken ta kontrolá esun ku tin ku kontrolá nos awor? Ken? I bo a bisa awoki ku e kaso a wòrdu hasi slòrdig. Meneer de officier aba bin nobo. Djesun aña pasá nos ta tei. Nos por bisa bo tambe ta Carlos Hodge, un di e top rechercheursnan di Aruba, a investigá e kaso ei. Nos ta menshoná bo un otro nòmber, Dennis Jacobs, top rechercheur di atrako team, a detené Anderson Rasmijn den un atrako. I ta p'esei mi ta komand'é fiskal, bo ta pidi despensa i den korte e fiskal ta bisa, Danki na un pòtrèt ku mi ta kompartí ku bo awor aki, ka sali riba 24 ora dòt kòm na mei 2011, ku a rekonosé e gai aki ku ta esun ku a mata Puncho Castro. E risherche flako ku su tras a yama Dennis Jacobs, di Atraco Team. Ku su orea grandi. Tur na horea i na kachete. Esei ta Dennis Jacobs. E ta ku penshon. Bo bai aeropuerto bo ta top'é. Sinta na kabes di avion. E ta sinta, e ta kore den e ping pen. E ku Angelo Davila ta tarda pa nos bafa e avion. Pero e ta traha ku ku AGS etcetera, di security, aviation security. Dennis Jacobs ta tin e zaak di atrako. Nan a bai na fiskal, bisa fiskal, nan e tur kos. E fiskal a bisa den korte, imagina bo, ku polis a bisa ku ta Anderson Rasmijn. Nan a detené den un atrako. Den e atrako nan a bai su kas, nan a haña e paña ku el a bisti, e meu flanèl di Nike ku el a bisti di el a tira punchi Castro mata. Nan tin video di bisiña ku a mira e pasa ora ku e asesinato tuma lugá. Nan tin deklarashon di e doño di outo ku el a bai kambia outo ku e persona sin nungun pidi plaka bèk. Anto tòg òfisir ta bisa no no detené. E kaso ta bai Hulanda, Hulanda ta bisa investig'é. Ata boso tin boso verdachte. Awor e meun kaso boso ta rene. Di nada nobo. Anto fiskal ta bisa no, polis a traha slòrdig. Ruman, òfisir, a bosonan tin ku tuma e palo aki. Bosnan a drumi den lus bèrdè. I mi pregunta ta, dikon e tempi boso den leiding di polis tambe tin hende a wanta esaki? Vanessa Kok entre otro. Anos ta anos ta papia koko nomber ku fam. Vanessa Kok a wanta e zak aki. Sakefe Hodge mand'é pa UGC. Keda drei, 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 a pasa diesun aña. Famia un por haña closure riba nan kasá i nan tata. No bin hunga ròl awor bent'é un pa otro. Boso tur tin ku tuma e palo aki pasobra boso tur a basha awa. Kiko a kambia den omstandigheden? Te meu koko Hodge investigá na aña 2010, na aña 2011 ku Dennis Jacobs a karegá i den un atrako, ka haña tur e ben e e e evidensianan. Dia nan detené pa atrako, nan tin e gai ki papiando den e e van di transport di sea, nan a grab'é kon e gai ta bisa e otro, ey no bisa nada pasobra bo ta manka mi. Kela bekend tur kos. Pero awor despues di diesun aña ainda nos ta riba dje, ainda nos ke yora, benta kulpa riba i mi ta spera bin un kondena awor. Pasobra despues di diesun aña i ainda bo ta bin slap slap i ainda ofisier ta bin pidi despensa den korte, esei so falta pa hues laga e hòmber ki ka na liber tambe. Un otro sla pa famia Castro ka bira víktima di un sistema hudisial defisiente i inefisiente. E fiskal ke mi por haña e doshé. Awor unda e doshé ta? Busk'é no! Ke bo sa kere? Carlos Hodge a kohe e doshé i bai su kas? Of Dennis Jacobs ta kore trae avion kuné na aeropuerto? Papia ku e kensa na KPM mester ta tòg? Of yama e nan den no, yama Hodge den, ey, ke a pasa dia atrobe? Pero no. Paske bai tira kulpa riba otro, hunga ròl, kaminda ku. Bo sa ki ta pasa no? Fiscal cu recherche ta bringa, pero e pueblo, e victima, e famia a keda a keda como e chambon atras. Y ta pesey mi kier a trece critica aki padilanti. Ta spera cu den futuro fiscal y procureur general cu a drumi diesun aña, tur e PG nan cu a pasa bay bin, a drumi laga un di e moordzaaknan mas grandi den historia. Den sentido di atencion, pasobra ta un personalidad di television Puncho Castro ta, ta un hende conoci cu su programa Telearuba un dia den bida, anto bo laga e caso e habri, siendo cu e caso tabata waterdicht cera, cla pa detene hende. Y bo sta drumi diesun aña riba e caso ey. Fui Ministerio Públiko. Bosnan a faya, no bin tira kulpa riba Recherche. Tum'é! Tum'é palo pa boso, sali pidi despensa. Mi parti famia kuminsá un kaso kontra bosan tambe, bai pa daño i perhuisio pa tur e daño emoshonal ku a keda ku famia Castro atras. Awor boso bin laba boso man, ah no, polis a faya, polis a hasi trabou slòrdig. By the way, Boneiru ta bayendo tambe no, bisnan e nos koleganan. Shon, nos tin ku bisa yo. Nos ku promé nos bisa yo na Aruba, nos bisa nos ayo, nos oyentenan na Boneiru, Kòrsou ku Sint Maarten, danki pa bo sintonia. Maña mèrdia nos ta etro. Dutch Caribe TV. Maña mèrdia nos ta etro be klabá pa nos sigui trese mas informashon pa bosnan. Maña ta speed day si, mañan mañan hay un dia libre. Ya lo hoy drobe. Maña un dia libre maña, maña un dia libre. Pero mientras tanto Aruba, promé ku mi bai mi kier a mustra boso esaki, e kachó, tin un kachó ku ta pèrdí. Kolega di pone awor aki pa nos mustra e komunidat di Aruba. E kachó aki ta pèrdí, e e chihuahua a ser pèrdí for djayer den e área di Palm Beach banda di seis or djatardi. E chihuahua aki a ser pèrdí den e área di Palm Beach banda di seis or djatardi. E ta koló blanko i bruin i e tin un banchi bruin ku stenchi ful rònt di banchi. Ok, e ta bani seis or di atardi, e ta color blanco y bruin y e tin un banchi bruin cu stenchi full rond di e banchi y e yama Prins. E tin shete luna, ya. E tin shete luna. Nan por tuma contacto at e number aki shownan si aba topa cu e cacho aki, please yama 592 4672. 592 4672 y tin un recompensa pa esun cu trece of yama y nan ta bay busque. Por favor. Ok, nan tin muchanan na kas ku ta yora e kachó i e ta meskos ku nan ruman. Anochi kasi nan no por drumi di tantu yora. Ya, nan tin famia Wolf, piskadónan di Palm Beach. Tamen nan ta pidi esnan ku nan tin fe ku nan lo haya e kachó bèk. Si abo ta un hende ku ta biba den e área, bo a mira e kachó, bo por a bai kuné, please tres'é bèk, please tres'é bèk. E ta 592 4672. Tambe Aruba, esaki ta un fenomeno nobo ku ta lantando kabes, esaki ta e stèpnan riba kaminda ku a bira manera un peliger ariba kareteranan di nos isla. Tambe nos ke pasa awe pa bo wak, esaki ta un rato pasá, esaki ta un rato pasá, wak kon hendenan adulto iresponsabel ta krusa i kore riba kaya ku e vehíkulonan aki. Segun mi, outoridat, mi no sa si nan ta bezig òf kon pa atendé ku e tipo di vehíkulo aki ariba kaya. Ku ta mirando problema. Zoom in tiki asina aki, pa hende nan wak e nechi, Aruba, wak. Wak kos aki. Bo ta kere esaki ta un kos responsabel? Nan ta hür e mashinnan aki. Nan ta, nan ta, nan ta riba un app, nan ta, nan ta rent nan, nan ta hür nan ban di hotel of den e area full e strip. Fe ban di boulevard ki nan bai te pa bao e ban di hotel. Fe ban tuki banda nan ban di parlamento, bo por buska nan. I i i full e strip aki bai ariba, bo por bo bo sali bai afó kuné mas pariba, mas paden, ya e ta cut off i e no ta sigui. Pero full e strip e sistema e ta kore i i i i bo ta wak kon nan ta busk'é i kon nan ta pone muchanan chikito i kon nan ta krusa riba kaya i kore riba kaya ku e e ki ku e vehíkulonan aki. E ta peligroso, e ta un negoshi, no sin problema, pero M'a ripará ku últimamente tin hopi movishon riba kaya ku e stèpnan aki di eléktriko ku ta birando un problema serio. Ke men, ya bo sa. Ban wak kon, pasobra outoridat segun mi a kuminsá haya man, pone man na kabes kaba, nan sa kon pa atendé ku e situashon aki. Nan ta Si un, tin, dos, nan a bira hopi. si e mag òf nò, i nan a bira masha hopi mes. Aruba, nos a yega na final di nos notisiero. Mañan den nos informenan nos di papia riba e asuntu di topa. Sa hay hopi yamada. Pa nos trece padilanti e e suspension, manera bo sa e directiva, Raad van Toezicht di e sindicato Topa a suspende Bernabela cu un lista di mi cuanto pagina di coco nan sospeche di dje. Mañan nos bay atende e asunto ey, anto nos tin conta bo ki nos ta pensa riba e desaroyo ey. Preocupante, preocupante. Den Eurosea nan a bisa tambe cu mescos cu nan a check Topa, Check e otronan tambe. Check e otronan tambe ku ta manera one man show. Ya, ku ta one man show. Bo koni, bo ta koy plaka e hende no. Hende ta paga membresia tur luna, binsinko florin, trinsinko florin, binti florin, ta trinta florin, ta sinkuenta florin, mi no sa. Pero kada dos, tres, dies, shen, e ta monta. I dado momento awoki bo ta wak ku e hende ta papia di sumanan haltu di plaka ku lo a bai pèrdí. Jammer! Jammer. E tipo di kona aki ta onderzoek intern, pero aki rato nan por bira onderzoek extern, kaminda Ministerio Públiko por kai aden i nan ta kuminsá investigashon penal. Dor ta sera hende. P'esei ora bo ta maneha plaki hende bo mester bai trankilo ku ko di hende. Pasobra ora hende ta bira loko. Mira ki ta pasando awor aki i tin un persona suspendi for di su funshon di e sindikato. A bira dos or mas shete minuut oyente. Nos ta konsiente ku tur merdia bo tin un opshon unda pa sigui bo notisia di serka. Awe Lamentablemente e opcion tabata basta swak si. E opcion tabata bastante limita. Nos a ripara cu e e e audiencia cerca nos tabata hopi bon awe, danki Dios, danki na bo cu ta sigui nos tur merdia di cerca. Stop! Pero e e e nos amigo awe si e e e ferfelu, na Corsou cu Boneiru ta bisa ferfelu, paso nos ke yud'é, nos ke yud'é, pero. Nos bai wak un rati i i i i bo sa e e ta ta hopi wak kuantu view e tin ora ke ta papia. Imagina bo. I i i bo sa e e eigenlijk si bo wak bon ta nos kolega ke a bai mir'é pasobra ta nos nos ta e uniko view. Nos a bai mir'é pa wak kuantu e tin anto e computer bisa un view. Imagina bo un un. Ni e mes ta wak su mes. Kua komersiante ta pone propaganda na un kos asina? Anto Bo mesa a nos. Placa benta afo. Nos a djis mustra bo con a bay cu nos awe. Esaki ta Facebook so. Esaki ta Facebook. Esaki ta radio cu television cu tur con. Bo un bista mas o menos. Esaki ta Facebook so. Sin YouTube, sin television y sin radio. Esaki ta esunnan cu ta mira nos awe. Bo ta sigui nos di cerca. Esaki ta cu gobierno ke ben cu nos ta radio Rochela. Cora cu nos ta bon mes. Ta cuanto ta ta e ora ey? Ke men. Nos ta. E problema no ta kico bo e nomber cu bo ke duna nos. Hecho ta cu e pueblo tin confiansa cu aki nos ta bisa con mane ke ta. Anto nan ta mira nos. Y nos ta gradici p'esey pasobra nos sa cu e confiansa cu nos tin di pueblo ta un confiansa presta y nos ta trat'e cu tur respet necesario pa nos por mantene y pa tur dia subi. Y e ta subiendo no. Y gobierno ta rabia mas asunto nos. Mas e ta subi y esunnan cu ta trapa gobierno, cu ta haci tur cos cu gobierno bisa nan, bo ta wak cuanto hende ta mira nan cu ni ni na cocolisho nan ta mir'é, nan ta mira nos. Pasobra aki tin noticia. Pasa un feliz atardi oyente, keda den sintonia cu bo guia 88.9, sigui nos riba 24ora dot com y mañan merdia nos ta ey na mesun ora, na e mesun emisora. Pasa un bon atardi.